Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami dari grup Lenong Sinar Terang yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalumbu, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sedikiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat sekeluarga beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama sutradara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga, meminta cerita yang berjudul Perburuan Gunung Gede. Cerita ini lucu, seru, tegang, sadis, mendemparkan di mana pentas yang telah kami tampilkan. Marilah kita ikuti dari awal sampai akhir dengan sebuah cerita Perburuan Gunung Gede. Selamat menyaksikan. Jagoan diketawain. Wah, jagoan diketawain loh. Gua pasang dulu dong. Iya. Bagus. Lah torpedo yang celaka. Untung bukan. Udah. Kan copot lagi dong. Betulin. Gua betulin aja dong. Betulin lagi. Lawan tuh benar. Oh. Gara-gara tukang. Ya. Jadi emosi. Iya. Perkara beginian doang. Ada sih, nih pakai sihir tukang kerobong nih. Oh, tukang kerobong punya sihirnya? Iya. Apa sihirnya? Sirih, bukan sihir. Iya. Oh, sampai nih celopot lagi. Iya, tukang kerobong kerjanya. Tukang kerobong kerjanya berarti. Iya. Udah pada kenal nama gue ini? Hah? Udah pada kenal nama gue? Udah belum tuh ditanyain. Iya. Si Arjun sebutannya, preman simpang 4 nih orangnya. Preman. Gede ambek si Arjun anaknya. Gede ambek jago. Kenapa gue bilang gede ambek, lo ketawa lo? Rotit nih gua lo ketawa ke TV lo. Emang gua pacar lo? TV membulat. Oh. Yang ngeliatin gua lo. Emang nih. Waduh, gambar pindah agama. Mau gua gambarin pindah agama lo? Ayo, hati-hati. Gua lupa dok. Oh lupa ya. Kalau belum gua sebut namanya, belum gua suruh masuk, kagak bakal mau masuk lo. Oh, begitu ya? Kagak bakal mau dia. Waduh, hebat juga. Gua nih namain nih golok punya nama, namanya lu mau tahu siapa namanya? Siapa tuh? Namanya? Iya. Si Jablay. Golok si Jablay. Jablay golok gua namanya. Kalau tukang tromong dongdot dia mati. Iya bener, maunya malah. Jablay, masuk ya. Aduh, iya bener. Masuk nurut apa kata gua. Pusing dok malam ini kepala gua. Ya, jago pusing. Pusing jago juga. Emang kenapa? Sama calon mertua gua dok. Oh, punya calon mertua? Punya gua orang Jawa. Oh, tukang bakso ya? Pala lu tukang bakso. Lah, orang Jawa mah tukang bakso. Tukang bakso masih Sukma. Emang orang Jawa semuanya jualan bakso lu. Setiap pulang kondangan dia ngomongin gua dok. Ngomongin apa? Pulang kondangan ngomongin gua. Kalau ngomongin baik emang nggak apa-apa. Dia sih ngomongnya begini dok. Iya. Inyong ora sudi. Punya mantu wong premuan. Ngoning. Apa dia sih mendem ya? Kata dia mah gua mau biduan kali. Apa itu artinya dok? Hah? Artinya lu tahu? Botol. Botol. Iya mendem mah botol. Iya, ini ingetan siar jo. Belum tengok pandai kawan mukir pendapat selagu-lagunya. Pendapat tidak kurang suatu. Baik, samper pandai kawannya. Gua rasa punya tukang beronang. Waduh, iya bener, ngutang kali ini, tapi kilo emang. Limbat kali ini. Bagus. Ya. Jago. Kepiting menyapit kerang-kerang dicapit di lubang batu ambil lumpang di tengah muara. Berangkat ke Serang tengok rumah tangganya. Di malam sobat pasang kuping biar terang. Saya numpang bicara kalau ada salah mohon dimaaf orang semuanya. Gua Maceple asli anak dari Celincing, pakai baju nggak pernah dikancing. Maceple malam ini lagi mungsang mangsing mikirin bini di rumah sakit kencing. Jengkolan, anyang-anyang. Jengkol mahal anyang-anyangan. Maceple dok. Maceple. Jagoan. Jagoan bener. Preman pasar. Bener. Makan di pasar. Makan di pasar. Tidur di pasar. Di rumah PA. Aku pengen tahu biar preman juga. Ee-nya di pasar. Kalau gua disampak sama tomat busuk. Banyak kawan dok. Iya bener. Di kampung Blimbang. Blimbang. Ini kampung apa nih? Blimbing. Iya. Kampung Blimbing, iya. Sekarang sebutannya Blimbing Indah dok. Iya bener. Dulu masih acak-acakan, sekarang lu lihat Blimbing Indah megah, lampunya prolak-prolok. Iya bener. Iya. Atas pemimpin kita, iya, Bapak Lurah Haji Mas Kota ACSSE. Bener. Dok, Bapak Lurah yang bijak dok. Bener. Makanya kita berdoa. Doa sama Pak Lurah, padahal dulu dok sekolah satu kelas satu bangku. Betul. Iya. Lah berhubung derajat gue semet, iya, derajat Pak Lurah Kota tinggi. Iya, sekolah pinter menjadi jabatan seorang kepala desa. Iya. Lah gua juga sama. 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 Hebat. Berhubung sekolahnya bareng, berangkat bareng, kecilnya bareng sama Pak Lurah Haji Mas Kota. Iya. Dia berangkat sekolah, gua berangkat sekolah dok. Oh, berangkat tapi sekolah, dia masuk ke dalam kelas belajar, gua dagang balon. Yeah. Tuh, gara-gara dagang balon tuh. Bosku istrinya. Sampai. Tuh. Iya. Yo. Ada itu. Tatu ayah. Gua bilang jangan ngikut kok. Gua baru sampai di jembatan, Bang Hede, Bang Hede. Pennya ceplek. Iya. Oh, baru turun dari motor, tas gua dibawa. Gua kaget dok, tas gua isinya. Iya. Ya, rambutan mulu sama tengtolang dibawa tuh. Woi, dulu tas gua dibawa. Diem. Toh. Bunda Yuyun. Iya. Alhamdulillah teman banyak. Iya. Dari Mama Gaul, benar. Bunda Yuyun. Iya. Oh, kawan. Tuh, mandor petir. Ada Bang BF, Ipen Bang BF. Atau bagaimana Bang BF? Ya, Mama Yanti. Alhamdulillah 20 rebai. Kantongin dulu ah. Iya. Ntar nyepos belah mari mebolong tuh. Bini gua rajin nggak mau ngejahitin. Oh, mandor petir. Ya. Yayasan. Nah, udah nggak ada yayasan di kampung kita mah, yang sekolah ditangkepin. Mandor petir, waduh ngasih duit mesennya rapi dok. Ini katanya buat MBK. Kalau gue jawab dok, di kampung gue mah nggak ada MBK, yang sekolah ditangkep. Kalau ditangkep, ditangkepin malakinya suruh kabur. Ya habis kalau sekolahnya bayar bagaimana 260. Sekolah PA gitu. Orang sini mah kagak dok. Tapi ada yang ketawa tadi. Iya nyebut MBK dia tertawa. Emang ngerti bu MBK, ngerti? Ngerti? Ya ya salah. Makanya saya mau bingung bu sama bini saya bu. Lagi kecil mah nggak sekolah. Iya, barang udah punya cucu beroyotan dia sekolah. Buset. Mana sekolahnya nyampur sama ibu-ibu, gurunya mau bener dok, cakep dok. Iya perempuan, kecil. Apa itu? Tuh gara-gara sekolah mau apa bang? Iya. Gara-gara sekolah merobot bangku. Udahlah, jangan pakai sekolah, makanya gua mah nggak demen punya bini sekolah begitu ya, dok. Makanya bini gua, ya, udah, mendingan gua pacaran sama bencong. Nah, tuh pacar gua sekarang si Desi, dok. Waduh. Si Desi, dok. Dibuang ke situ ya? Lah iya, enakan punya pacar bencong bisa tahlilan. Tahlilan bagaimana? Ya disambat kalau misal kata ada tetangganya yang meninggal. Desi, Desi. Nah lu disambat tahlilan. Dok, barang tahlilan suaranya bener dok, asli. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Pas begitu gua sampai ditepuk di samping temennya. Desi, Desi, no cowok lu sampai bunyinya lain. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Buset, kata gua si Desi berubah suaranya dok. Makanya bersyukur gua punya pacar bencong. Iya. Iya, udah mengerti dok. Mudah-mudahan. Enggak jadi. Yang nama tuh, hampir ketawa. Jangan lah, lu mah mudah-mudahan mulu. Udahan gua punya utang sama si Nirna. Kan kita ketahuan sekarang. Maceplek yang namanya preman alias jago bayaran. Menunggu dok. Benar. Menunggu siapa sobat adik kawannya yang datang yang butuh tenaga ceplek. Udah pasti siap, yang penting cuan. Iya. Cuan. Iya. Ngerti lu cuan? Iya, tukang suling cuan. Di selincuan itu mah PA. Cuan, duit lu nggak sekolah Cina sih, gua sekolah lama di Taipei. Waduh. Makanya gua bisa bahasa Cina cuan. Oh. Taipei gua dok. Di Taipei. Di Taipei. Iya. Tetangganya Tai Bagong. Okay. Cuan nggak ngerti lu. Iya. Yang namanya Mat Ceplek. Kawan banyak. Tunggu pandai kawan si Arjun yang sampai. Setelah sampai samper kawan pimpinan Bang Bose di hari sambil menunggu kawan si Arjun mau gedor bun lempar kepelan bagaimana mesti. Jadi lucu lagi mobil. Cukup sekedar buka langkah. Diucapin dulu sama abang kita. Iya. Keluarga dari Bapak Kusnadi. Pengoncong. Pengoncong yang barusan ngasih duit dok. Oh. Iya, keluarga dari Pak Kusnadi. Oh iya. Lu menter oncom tempe lagi temen. Oncom kawan. Ya, baik nih hari. Tunggu pandai kawan. Tuh. Apa tuh? Oh. Buen. Iya. Buen dari ono Blak Genjer. Samperin dok bekalan. Bu. Ini saya. Berat amat ini. Ini Bu En ngasihnya, udah yang ini berat amat Bu En. Atau cuman ini yang ini Indomie. Iya sama piringnya dua, ini tahawan ya. Bu En, yang ini buat Dodok katanya. Dok, ini Dok, ya, dari Bu En. Ya. Ah, gua ngeliat-liat, gua selempang isinya bom aja ini. Ini bagian gue nih. Iya. Tommy sama piringnya dua. Nitip ya? Ya. Nitip. Nitip, sini penitipan aman. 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 Wah, gue nitip. Iya, Bu. Awas ntar pagi-pagi hilang piring gua. Gua percaya sama lu, Dok, tempat penitipan aman. Aman. Iya, jangan toh, jangan terbuat nyambel lagi piring. Gua tunggu, Dok, kawan gua. Makasih, Gwen. Sampai ke rumah si Ceplek. Lek, keluar lo, kawan lo. Iya. Gua tungguin. Lek, gua sampai. Masukin golek lo, bego. Sama kawan pakai nyabut golok segala lu. Ngomong. Kalau temen ngomong jawab. Lu punya mulut emang lu? Orang gua lagi ngap-ngapan kopi. Menanya bukannya jawab lu. Dulu gua lagi nyari napas dulu. Emang napas lu kemana? Tahu. Ya napas ke kelayapan. Usia kali ya. Baru umur gua baru 17. Cuman cucu udah 6. 17. Dibalik 17-nya. 71. Iya. Emang gua Roma Irama. Oh. Ucapin tuh. Atuh lu yang ngucapin, lu yang dibagi masa gua. Pak WA lu. Oh iya. Gue lu ucapin sama Pak Johan, Pak Johan terima kasih. Bapak Johan. Lah gua kawan kita tuh. Gua mau udah tadi ngucapin sama bos Oncom. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Wa syukurillah. Wa nikmatilah. Wa nikmatilah. Lah, kalau ada mah tambahin lagi. Itu mah celapita. Tuh belum lagi dari si Bewok tuh. Bewok mana lu? Itu si Bewok. Itu namanya Bewok. Iya. Wah, PA lu orang kayak cecek Bewok. Lu naruh di mana? Udah ketahuan orang matanya miring begitu. Uset Bewok. Gua juga bingung pas begitu nama dia Bewok lah. Kata gua bangsa orangnya gua udah tinggi nih. Udah tinggi. Iya nggak salah kumisnya baplang. Baplang. Uset bareng gulat Bewok matanya miring. No. Hah? Bewok. Gua mau bukan ngomongin lu yang matanya miring. Uset mata begadang mulu sih. Siapa itu? Itu nungguin pakong keluar mulu sih. Pakong belum keluar udah ditungguin. Nih masang gua 3 keluarnya monyet. Dan tahu keluar babi lu. Woi, lu naruh di mana? Lu manggil siapa woi? Lu, bego. Uset gua kawan lu, Jun. Lah kawan, gua ada namanya Mat Ceple. Oh, Mat Ceple. Mat Ceple. Ceplenya jangan diendet. Keluarin Mat Ceple. Mat Ceple. Begitu. Gua bilang juga. Gua bilang ceplenya jangan diendet, diendet lagi, diendet lagi. Lu nama kayak kagak ada nama lain aja. Lah emang banyak yang bagus. Lah emang gua emak gua ngebikinnya begitu. Ganti besok nama lu. Namanya Ceple. Dan Ceple besok mah. Siapa? Asep. Dok. Lah si Asep nama gua. Kena nuntun. Tunjukkanlah. Itu Asep kan? Suara lu bagus, tapi lebih bagus lagi lu diem. Nah Asep kudu bagus, PA. Lalu nih, gua mau nanya, lu nitip di mana penitipan? Tuh, Dodo. Oh, lu penitipan lu di si Dodo. Mana bego? Orang pulang lagi. Pulang. Iya mau pulang. Iya. Lu naruh di mana? Tuh, Dodo. Oh, di si Dodo. Penitipan aman. Penitipan si Dodo. Aman. Iya, aman. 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 Ah, gua punya juga penitipan. Penitipan yang mana lu? Punya gua. Udah di si Dodo aman. Yang mana orangnya? Ah, penitipan gua nih. Jangan nitip di situ. Lu, aduh, itu anak kecil belum tumbuh gigi. Apa anak kecil? Hilang lu. Nah, ini lagi tukang gendang. Oh, itu lagi. Jangan. Pentil mede. Jangan nitip di dia, si Hasan namanya anak kecil belum tumbuh gigi. Woi, udah pusat cucunya udah bererot begitu dong. Oh. RW Hasan tuh Bunda Marsini tuh. Tuh, dibagi gua juga. Iya Bunda Marsini. Ucapin terima kasih buat Bunda Bang Jepri. Buat Bunda Marsini terima kasih. Terima kasih. Terima kasih. Buat RW Hasan juga makasih. Terima kasih juga. Nah sekarang begini John. Gua kantongin dulu. Ya udah ntar hilang. Ntar hilang lagi. Nih sini kantong lu bukan bolong nih sini nih. Kantong lu bolong gua kasihan. Jadi gimana? Sini, itu rumah gua. Mana rumah lu? Mana rumah? Ini rumah gua ceritanya. Wah, bego krelenong ini mah tolol. Krelenong. Krelenong ini bilang rumah gua goblok anak satu. Gua bakar besok. Bisa kurang gaji micang besok atau kalau gua bakar. Iya. Jadi gimana, Ple? Sekarang ini, Jun. Iya. Taruh dulu titip noh. Oh iya. Sama anak kecil yang belum tumbuh gigi. Mainnya sih di belakang mulu jadi pada rontok gigi itu. Gimana? Lo sampai iya di rumah tangga gua. Melainkan lu kawan gua. Betul. Apa kekeluhan lu ceritain? Kekeluhan gua. Maksud tujuan gua datang ke rumah tangga lo. Iya, iya. Gua meminta pendapat sama lo, Ple. Pendapat apa coba? Karena ini malam gua udah kekurangan duit. Kekurangan duit? Kekurangan duit gua. Lu PA kali ya kekurangan duit datangnya sama gua ke toko emas Rio. Besok dapet duit. Gua sesama gua juga John, lagi kekurangan duit. Lalu kekurangan duit juga? Lah iya. Lah atau gua salah minta pendapat. Nah, salah minta pendapat, pendapat yang lain. Pendapat yang lain? Ya, coba. Pendapat apa? Gua nanya. Pusat kenapa nyaksa gua lu? Aduh, rumah lu gua bandeng, rumah lu. Lu awas nih nyebut tukang ikan, awas. Coba ceritain. Ini begini aja dah. Ya. Kalau lu nggak bisa ngasih pendapat, gua mau ngajak lu dah. Nah, itu bagus. Gua juga sebenarnya bisa ngasih pendapat buat lu. Iya. Buat apa yang lebih pengalamannya dalam pimpinan kita? Betul. Bang Bose. Bang Bose. Nih hari lu jangan lama. Kita berangkat ke rumah Bang Bose. Tangga gua. Berangkat ke rumah Bang Bose. Ayo deh kita berangkat. Jalan duluan. Ayo. Nanti gue iring. Baik nih hari. Berangkat ke tempat Bang Bose. Ring si Arjun, gimana kabar Bang Bose? Berangkat. Siapa tuh yang ngomongin gua? Baru keluar ngomong. Itu pada ngomongin gua. Ngomongin apa emang? Siapa tuh baru keluar mukanya kayak setan? Sembarangan. Sembarangan aja. Si Bose lah mukanya kayak setan. Si Bose dibilang mukanya kayak setan. Setan kayak muka si Bose. Buset, gua kepet sampai ke kampung Melayu loh. Lumayan gak berongkos. Ini orang banyak ini, dok. Banyak nonton lenong. Nonton lenong? Iya. Bukan nonton gua, bukan? Lenong. Kirain ngeliatin gua. Gua emosi aja. Heran. Gua ganteng begini kayak bintang film India. Si Arjuna gua. Nih yang nonton perawan, ada perawan? Ada. Banyak katanya di bawah tuh banyak. Ada. Janda ada janda? Lebih banyak. Lebih banyak? Iya. Bener tak? Bener. Iya. Nenek-nenek juga ada nenek-nenek nonton. Paling banyak nenek-nenek. Nenek-nenek? Iya. Gua nggak suka perawan, nggak suka janda. Gua sukanya sama nenek-nenek. Gua mau. Kembali orang apa? Juga sama perawan, sama janda. Ini mah sama nenek-nenek. Apa yang diincer nenek-nenek? Bini gua 12, nenek-nenek melulu. Lu belum tahu aja lu. Nah. Sedotannya nenek-nenek. Emang nenek-nenek ada sedotannya? Ada sedotannya nenek-nenek. Kayak bagaimana? Nenek-nenek? Iya. Kalau ditekan ngelapot, dicabut ngikutin. Mulur ya? Mulur. Kayak dodol ciledug. Legit. Gua mau nggak mau perawan. Iya. Sama janda gua nggak mau. Enakan nenek-nenek anget nenek-nenek. Pakai kain doang, kain panjang gua diselimutin. Waduh. Asal siang malam selimut. Waduh. Anget gua. Nenek-nenek tuh ya? Ini nenek-nenek. Gua mau mantun dulu, Dok. Waduh. Bisa mantun emang? Bisa gua. Coba denger. Porima membeli topi di toko. Apa artinya tuh? Tuan rumah bawain kopi, bawain rokok. Aduh. Enak. Atau tongkrong bener tuh, bener. Iya. Kawan banyak, saudara banyak, Dok. Iya. Banyak nih saudara gua, kawan gua. Iya. Tapi rokok sebelum sebatang-batang aja. Baik ini hari. Sebelum si bose keluar dari rumah tangganya, tunggu kawannya. Uji pendapat bagaimana mesti. Baik, tunggu siapa yang sampai. Iya. DP ampunan itu. Temen ngemaluin nih, Dok. Goyangnya bisa, Dok. Candek entitannya, jasar mainnya cokek. Ya. Cokek ya. Cokek. Apaan lu? Malu kan cokek memek Kerawang di sana. Takseng. Ngomong apa lu? Lu jangan ngemaluin, lu jawara jagoan. Lah gue jawara jagoan. Kenapa jalan lu kayak bebek versi? Emang jalan gua kenapa? Jalan jago tegak pasang dada. La ilah. Biar kata orang lihatnya, wah jagoan tuh anak. Begitu, buset jalan. Emang lu si Angel? Jalan jago biar tegak. Coba lu contohin jalan jago yang benar. Lu liatin. Gua liatin. Kalau kata gua makan nasi jadi kentut. Ketan bego. TA. Oh. Begitu jalan jago. Nih lu perhatiin jalan gua. Heran punya teman gua jalan aja berlipat segala lu. Lah masalah jalan juga. Nih liatin. Gua liatin. Tegak. Iya gua liatin PA. Iya harus tegak kan. Iya tegak pasang dada. Gua pasang dada. Iya. Bener Dok. Memek Kerawang petakseng. PA lo. Lo PA. Udah besok jangan ikut gua lo. Habis. Udah gua beliin rok lo ikut no si Mirna sono. Nih rumah Bang Bose nih. Ayo. Itu. Ini rumah Bang Bose. Pakai 23 aja itu. Nangkring aja. Sepatu, sepatu. Sandal jepit, sandal jepit. Siapa itu? Siapa itu? Siapa itu yang lagi nongkrong? Barang aku lihat. Suaranya memang ada boneka ini. Apa bisa ngomong? Kurang ngajar bener. Gue lagi tungguin kawan gua dong. Iya. Preman dari Grogol Wetan, si Bose. Gua tungguin kawan gua si Arjo nama si Kepe. Gua lagi kesel aja kalau duit minta buru-buru, kalau kerjaan lambat. Tuh si Kepe. Kepe tuh ya. Yang bininya orang Solo, Kerawang. Oh, iya. Yang bininya tetenya pedeh. Kayak balon. Oh, dibacain. Kalau ngomong kayak orang tahlil. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tuh si kepe tuh. Kalau pantatnya monyong ke belakang. Kalau jalan pret. Kalau jalan pret. Itu bunyinya. Kata gua udah jangan dibenerin bini begitu mah dari Kerawang. Ganti di sini juga banyak. Angguran dia dagang ikan bakar bakong. Lo bener apa yang ngomongin sama pimpinan lo? Gua mah sama Bang Bose jangankan dia bohongnya, benernya masih nggak percaya. Lah, lo apa-apaan gua kawin sama anak Kerawang dia yang ngawinin. Apa-apaan bini gua kete-ketenya kayak balon. Tapi bener? Iya emang bener. Enak Jun. Emang kenapa? Punya bini tetenya kayak balon kan gede tuh. Iya iya. Ya. Iya. Kalau kita ada masalah kita nyumpet aja di dalam tete. Bego lu. Nah iya, kapan gede? Kayak kolong empek. Gua juara dok. Kalau gini hari, non sampai nih gua saking hormat, saking cinta gua sama Bapak Saiful Hajat. Iya, Mon. Nah, namanya gua juara. Iya. Walaupun gua preman, kalau pergaulannya kok wajib gua sampai. Iya. Dan kasih kepe nih. Ya. Kuat. Ini kita belum berantem udah kesel. Awan, bego. Lewat. Gua dari rumah datang kemari dong. Iya, iya. Naik mobil kontainer. Woi, ya. Bego. Goblok. Tolong. Lagi, mana kali itu? Bodoh. Bego. Bukan mobil kontainer. Ambil. Ada juga di sini nggak ada mobil kontainer. Adanya kong apa? Kong unang, kong miing no. Kontainer. Dulu, atau lu misain leher gua dicekek, atau bukannya dia yang mati gua ya? Gua misain. Misain leher gua dicekek. Gua udah sewot, gua udah bohong orang sekarang nih. Lah muka udah nggak kelihatan begitu. Gua mau yang lagi ngerendas anak gua. BAB. Iya, iya. Gua masih ngenep ke rumah pimpinan, bareng kasih nih buat ke medis. Harapan yang nama pimpinan anak gua lagi BAB. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Jadi lu pleh, iya bang. Ngapain ini bang, anak saya lagi BAB, pengen ke medis nggak punya duit. Udah tungguin, buset dikasih 3.000, suruh beli supa tetra doang. Udah lu jangan marah pimpinan. Pimpinan si pimpinan. Atau kalau 3.000 buat beli supa tetra, kalau anak gua gorengan. Jadi lu gimana? Gua juara dong. Iya benar. Siapa yang tahu masih Bose? Iya. Nih si Bose lihat nih. Tuh. Tuh. Nyangkut. Darin John, liatin aja ntar gak mati malaganya. Darin ntar kalau dia mati jarin bininya gua bawa. Tenang ya sama gua. Kasih aja di bawah. Ngomong apa lo? Kan bini dia emak lu. Bohongan, bohong. Kacau, gua mau duduk aja lu. Bacok, cok, bacok, cok, cok. Lah abang yang PA duduk ngomong jedok, diam, nyanyi, mending becus. Kesono senang, kemari senang, kesono bingung, kemari bingung, bingung nih. Di Kusnadi tinggal 4 juta. Ambilin panjer mulu, lu sih ngajak-ngajak gua. Duit 4 juta 70 orang, kebagian sering 15.000. Gua nungguin datang. Bacok tuh bangku. Cok, bacok, ayo. Kusnadi, nih bangku mau dibacokin nih. Tuh Kusnadi juga boleh nyewa sama yang punya tenda. Nih kalau lu bacok di bangku begini nih, ceklannya beli mahal dan bangkunya pada kotor. 270. Lenong tinggal 4 juta, tinggal 300, 3 juta lebih. Liatin bangku mau dibuang. Bangku mau dibuang. Orang kena nenek-nenek kedoyanan dia. Itu. Oh, nenek-nenek banyak nok kedoyanan lu no. Bung, buang tuh betak kena bocor jidatnya dibawa ke rumah sakit Insana Insani. Woi, gua beneran PA. Enggak beduk. Insani. Ini obat turun panas. Sama yang penting ada meninggal. Kau pukul. Gua tungguin dong, gua dong. Mulut sakit ini. Kemarin lenong dibayar duit bebeneran, ngemulinin bebeneran lu. Diam situ lo. Boleh kembang. Kemana itu anak? Kemana itu? Tidak ada lagi bang gua. John, buset, lu mau bunuh diri masuk ke goa lu. Kemana itu anak? Kemana itu? Kurang ajar benar. Waduh. Sebenarnya tinggi itu. Wah, lah bocah PA kali. Woi, sendal si Mamai putus lu. Lu ngapain? Bawa buntal-buntalan Bang Bos lu. Ai, bukannya berantem lu. Aduh, lu Jun. Ai, baca istighfar Jun. Istighfar bego. Istighfar. Lu pendek amat lu. Muji ji. Muji udah meninggal. Oh iya lu tahu lu. Aduh, lu pakai sendal begitu lu. Woi, si Mamai belinya mahal itu. Putus. Ini gua tinggi amat ini. Atau bisa jadi. Lu kaki gua nggak kebagian. Bang Janin, menurut camat, menurut Bang Janin. Gua PA nih matanya kurukan yang hitam sih. Menurut camat tuh yang buat tanggal 5 November. Itu? Ya. Menurut camat. Andor ambil lagi tuh katanya Bang Janin. Gua dikasih panjar 5 juta. Andor ambil lagi rokoknya dikatain Bang Janin. Gua dikasih panjer 5 juta sama dia. Iya. Gua senti main ke rumah gua ya. Kata menurut camat. Iya. Jangan ajak anak gua lu yang namanya si Arjun sama si Kepek. Nah, lu kebeneran dah. Nah, kebeneran. Mandor, udah saya mah duitnya duluanan sini. Tanya aja ya. Lu ngapain jalan uyak aja tinggi amat lu? Eh, Jun. Dasar anak sialan lu. Nah, kurang ngajar lu. Berani masuk rumah gua tanpa izin gua. Lu masuk rahasia ilahi lu. Itu kan bapak lu. Boleh bikin lu siang malam. Hey, bapak lu. Gua Rahman. Gua Rahman lagi. Sana minta maaf. Siapa minta maaf? Lu sama bapak lu. Gua minta maaf. Iya. Najis, cuy. Lah gua lu najis-najisin. Gua mau lebaran aja minta maaf sama dia, sorry gua mau. Lu yang minta maaf sama gua lebaran. Cuci ini kaki gua cuci. Kebalik. Kebalik lu. Atau masa bapak lu nyium apa nyuci makan kaki lu? Kenapa? Lu cuci tuh telapakan kaki bapak lu tuh yang bekas injak tembe. Lu yang nyuci, bukannya dia nyuci lu. Dasar anak PH bener lu. Lu dasar bapak jadah lu. Gua dilulu. Mati nggak mau lu. Buset. Anak numpain orang tua lu. Pipa nih ada lu nyelongcong. Pagi-pagi kebingungan kata dia. Ini gua berangkat ke Lenong naik apa? Kata gua begini, udah nggak usah bingung. Gua anterin sama gua. Anak yang baik. Gua anterin pakai kurung batang sama gua. Aduh. Orang mau nganterin make BMW ke, make mobil apa motor yang pantatnya gede gitu, motor memek tapi itu. Emek. Atau ini dianterin bapak lu pakai kurung batang, diiringin sama orang 7 orang. La ilaha illallah. Nih bu, inilah akibat bikin anak yang malam takbiran. Orang-orang pada takbir, saya mah sama mamanya nih yang cokek nih. Aja malam takbiran. Begini Bu Nur Senewan nih. Oh, rupanya cokek ya. Iya, kalau orang sini menggak kali dok ya. Enggak sekali terus-terusan. Najis gua ngeliat muka dia bener gua. Lah gua lu najis-najisin. Mati udah mati, bandel nih. Lu sekolah tiap hari gua yang sekolahin, gua yang ngongkosin, dikasih duit 10.000 dong habis bangku dilempar-lemparin. Bagaimana gua kagak mau marah-marah? Buset, gua sekolah dikasih ongkos 10.000, bensin aja sekarang 12.000 lu. Lu nya sih, nah bapak lu goblok lu PH. Orang mau anak ajarin ngaji nih, diajarin begini nih nyelongcong. Gua suruh sholat kayak orang-orang. Pergi sholat, orang-orangnya perginya hari Jumat, hari Kamis sudah nyampe. Apa? Jumat? Ya Jumat. Lu hebat tuh Jum. Hebat kalau misalnya kita sholat Jumat hari Kamis sudah sampai, hebat tuh. Hebat gua. Hebat kan gua? Hebat PA. Lu nih yang pada tolol berdua tuh, bangka bego dasar berdua lu. Sholat Jumat mah ada juga hari Jumatnya jam 12 datang ada otipnya. Lah kalau hari Kamis siapa yang otipin? Woi bego, nih lu dengerin kata guru ngaji gua. Siapa yang datang pertama di masjid hari Jumat? Kata guru ngaji lu. Kata guru ngaji gua tuh, pahalanya gede. Makanya gua datang dari hari Kamis gua biar gua jadi yang pertama di masjid. Jadi datangnya harus duluan. Harus duluan. Hari Kamis. Hari Kamis gua datang. Nah, besok gua ngikut guru lu. Hari Minggu gua datangnya. Setan bener. Ke gereja. Hei, apa lu? Sekolahnya mah rajin dong nih. Iya, rajin. Oh, tapi pacaran mulu. Lah anak muda. Wajar. Sekolah pacaran sampai 3 di sekolahan dong. Waduh si Arjo. Nih yang satu yang cakep mah. Waduh. Dikenalin sama gua. Iya. Nih Pak, calon istri saya nanti. Waduh. Datang. Rambutnya dibiri-biri bonding. Emang kambing. Buset dibiri-biri bonding. Pakai sepatunya yang tinggi ban topal. Sekalian bantu belas non. Waduh dok. Iya. Pakai lepennya aja po, bebek tumpuk di sini. Bebek tumpuk nih. Gua mah kata gua, wih mantap, gua cakep juga ini. Wah. Begitu hormat mah gua kayak orang-orang menghormat sama gua dong. Iya. Pengen diaku gua. Benar. Alam itu mah. Rupanya mau uing bibirnya. Pantas sampai batumpuk. Setan bener. Orang sini juga banyak tuh yang bener, yang cakep. Lu masih kepe sih, si kepe bini tetenya gede itu gak diningkut. Udah. Goblok sih punya pacar bibirnya retak dijadiin pacar. Emang kenapa? Lah suruh masak telur bebek terus bebek. Apa lu mikir? Gua mikir. Gua marah. Marah. Gua marah, gua kawan lu. Lu kawan gua. Lu liatin. Gua liatin sama gua. Liatin. Gua liatin bego. Liatin pe pagi. Salam. Gua kira siapa lu? Gua lagi nunggu lu nih. Gua omong-omong panjang umur lu. Ya, banyak bang, saya juga kebenaran nyampe ke rumah abang nih. Ini hari Minggu besok. Iya bener bang. Pekerjaan kita lah preman. Oh. Orang yang meleng bawa duit habis gajian kita copet. Itu. Orang yang ngelawan kita tanggal. Bagus pendapat abang, sesuai dengan keinginan saya. Kita lama tinggal di dalam hutan tapi tanpa ada penghasilan. Kita keluar nih hari bang. Ayo kita berangkat ini hari. Jun, ayo Jun, kita berangkat. Ayo. Keluar cari duit. Ayo. Ayo. Baik. Iring saya punya kawan. Alay. Kagak pada kenal lu sama gua. Siapa ini ya? Ini siapa ini rasa-rasa kenal? Gua yang dipanggil Wa Maing. Oh iya, Wa Maing ya? Ipan sekarang mau begini amat. Gua sekarang mah ngebengkel tong di jembatan 2. Di jembatan 2 ngebengkel? Ngebengkel sepeda kalau bannya meleduk gua bagian. Bukan, ini dulu mau gagah bener, ganteng. Dulu mau gua kaya. Iya bener. Waduh. Iya, nggak boleh ngelihat gegitok licin. Kenapa? Ya gua pacarin. Lagi muda matong, gua turun mobil naik mobil. Iya bener. Waduh. Gara-garanya mah hidup tong kudu punya rem. Apa tuh? Kalau kaya jangan ambur-ambur nih, contohnya gua. Iya. Lu lagi ngapain? Lagi manjak. Manjak? Iya. Ai. Emang kenapa? Jangan manjak tong. Emang kenapa? Orang manjak mah matinya dibakar. Ya. Oh, kalau manjak matinya dibakar, Wak. Dibakar matinya. Nah kalau Wak? Gua mah lain. Dia apa? Dipepes. Ya. Abis sama aja itu mah, Wak. Hah? Sama aja itu mah. Lain dipepes mah pakai daun. Rapi ya? Tidak digulung, ditusuk sama lidi. Ya. Baru dijarang, ditindihin batu, melengkung. Lebih parah. Gua lagi bingung, tong. Nah, bingung kenapa? Wah, di rumah mertua gua lewer. Emang masih punya mertua? Masih. Gua punya anak, masih babai. Babai? Apa itu babai? Orok. Oh, masih orok. Iya. Kan gua udah tua, emang punya bininya muda? Masih muda. Gua lagi mudanya sering demen orang ke kali jodoh. Kali jodoh? Iya, pulang-pulang di kain gua kutu bayur pada nyangkut. Aduh, wah lagi mudanya begitu. Lagi mudanya. Oh, lagi banyak duit ya. Iya, kalau ada yang kematian gua diajak tuh diundang. Ngapain? Main kartu yang belakangnya kuning. Main apa itu? Nggak tahu, yang makan anjing tainya manis. Iya, lo anjing tainya manis. Iya. Gua udah main berempat, encim berdua. Iya. Tuh, gua berdua. Iya. Tuh, ya encim megang panjang, gua megang ngerok. Encim megang apa? Megang panjang. Gua megang? Megang ngerok. Oh. Barang gua narik pentil, encim kaget. Pentil siapa yang ditarik? Nggak tahu, hitam sih, kayak pentil jambu. Pentil encim kali. Nenganan mertua gua lewer. Mertua. Mana udah gini hari belum ada yang nambel tua-tua aja. Waduh, iya. Aduh, ini Wak di Kampung Gusti ya? Di Kampung Gusti bawa pun Ambon. Iya, benar. Biasanya mah ada yang narik. Hah? Ai, lu san. Lu, ai, sampai kemarin lu belum bayar 4.000. Ini ai, ban lu sebelah kempes. Waduh, dua-duanya kempes lagi. Lu menarikin dongdot mulu sih. Woi, kalau mangkal di Gang Jambrang jangan suka narikin dongdot aja. Ih, sebelah mana gua nggak ada lem lagi. Habis ditambelnya mah apa ya? Biarin ntar kalau nggak ada orangnya baru gua berbilang sama lu. Iya. Biarin pakai getah nangka gua. Ada. Begitulah dok namanya orang hidup. Iya. Kuda lari gampang diburu. Benar. Tapi nasib orang siapa tahu. Siapa tahu. Waduh, bener kempes lagi. Lari si Dedo. Iya. Kali-kali aja ada 6 lubang. 6 lubang. Ya, nanti baru 6 lubang. Cari pakai getah kedongdong. Ini mau diapain? Mau dikompak? Waduh, iya. Itu namanya kompa manual. Oh, kompa. Apa manual? Emang kayak sekarang kayak orang kecucut. Zaman dulu mah kompa manual. Manual. Itu dua biji mana itu bocor itu? Ya ini selobang lagi. Iya. Anak menarik singkong dari Grogol ke jembatan busuk. Oh. Rapi aja narik singkong dimain di jalan kereta. Bawa anduk sama ember. Oh, buat apa itu? Kalau orang habis begitu dia nyangsungin air main sama. Waduh. Orang mengelapnya kemana kayak dia yang nganterin air sama anduk. Lu banyak kali jodoh rame dong. Waduh, yang satu mau udah rapi itu. Yang satu belum. Sebelah lagi dan iya. Tadi juga do lagi. Gua pulang kemarin mertua gua ngomel aja. Emang kenapa? Emang kenapa lu ing? Katanya nggak dapat duit. Kata gua hujan mak. Iya. Nggak ada yang nambel. Ada yang nambel orang gila. Iya. Oh, benar. Parah. Ulang kali. Ayo. Bernyanyi jadi nggak capek kerja. Iya benar. Aduh. Aku mencoba Asik. selalu untuk mengalah. Waduh. Demi keutuhan kita berjuang walau kadang sakit. Lihatlah tanda merah di pantat. Merahnya di mana? Yeah. Ngecup udah salah tuh serius nggak ada. Ini udah gua udah tambah lagi dua-duanya nih. Waduh, rapi Wak. Rapi. Dapet ya gua rezeki. Iya benar. Si Hasan emang banyak udah 4.000 kemarin. Kemana yang merdu gitu? Main jengkel. Ah tuh yang kanan gua kok gua tambal yang kere betus enggak. Udah yang punyanya San. Mari. No beca lu gua tegulingin no. Udah ini kencang udah ya? Udah toh. Buru-buru duit semuanya. Kemarin lu utang 4.000. Ini kan 2 lubang, 3 lubang jadi 4 lubang sama yang di rumah. Hah? Semuanya jadi berapa? Semuanya jadi 15. Ini ada duit 2.000. Ini ada duit 15 nih, pakai makan, ngopi, saya habis. Udah, besok. Atuh muka lu begini. Kalau muka tembok begini anaknya. Masa iya boleh orang capek-capek di hutang? Enggak ada. Oh iya. Udah 13.000 besok. Umur bulan berapa udah metik ini anak. Lu tahu metik? Hah? Jadi nggak pakai gigi. Jadi 2.000 doang. Kali itu dompet lu ada yang nyelap kali. Ada yang nyelap mah. Nggak bisa diambil. Enggak, emang apaan? Ketawanya ini anak kayak gambar odol. Kapan lu bayar? Sisanya ini tinggal 13. Besok kan saya naik di Bata 5. Iya. Besok aktif ke pasar di Bata 5. Gua ke jembatan. Iya. Ntar besok pagi matahari keluar paranin. Oh, pagi matahari keluar paranin. Iya ya. Iya dah. Pinter anak ini. Iya. 2.000, 13.000 lagi. Aku bilangnya 15 sih. Iya, 13 lagi. 15-an itu. Kata dia besok matahari keluar paranin. Paranin. Iya. Hah? Matahari keluar. Hasan. Dia kata mau gua aki-aki kegeblok kali mereka. Gua suruh marahin matahari kapan baliknya gua kemari. Ya biarin 2.000 juga. Habis daripada anak gua ngelak ngaur nangis. Iya benar. Buat beli susu sasetan. Waduh. Gua tutup bengkel gua ya. Tutup sekarang. Besok buka lagi nggak kalau ada yang nambel gimana? Besok kalau ada yang nambel bilangin. Iya. Pukul 7, pukul 8. Oh, jadi bukanya? Bukanya pukul 9 kereta jalan. Itu mah lagu. Oh, emang lagu? Itu iya. Gua kunci ya. Kunci, Wak. Kunci Inggris ada, segala sendok ban ada, takut ada anak nakal. Iya benar. Sana plung. Ini mau pulang. Pulang. Besok, entar kalau ada yang nanyain, besok bukanya pukul berapa? Gua besok bukanya pukul 7, pukul 8. Pukul 9? Pukul 9 kereta jalan. Lagu lagi ya. Kerja capek doh. Iya. Yang punya duit Maji Ali. Iya, benar. Kan juga ketemu Maji Ali di jalan. Enggak, ke gua itu orang ya. Nah, kita yang capek orang yang punya duit dok. Kasian ya. Ayo udah kita pulang. Iya. Kalau ada yang nambel, iya. Bilangin. Besok pukul 7, pukul 8. Pukul 7, pukul 8. Iya. Pukul 9. Ya. Itu nyampenya kapan itu? Aku mencoba. Asik. Selalu untuk mengalah. Ayo. Iya janda saya. Jadi janda 30 tahun nggak laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung saya. Memperkosa bunting lu. Nah kan janda lah punya laki meriban. Punya laki, kalau punya laki mau nonton nete dulu. Gak kali nete kebulusan nggak tahu kalian di mana. Punya laki yang janda gua udah ceraiin. Nah kan janda sendirian ngeceluk aja udah. Punya laki 3, asal mau nonton nete dulu lah, nete dulu. Jadi gua punya orok. Apa lu dia ngeliatin gua demen, sorry. Janda dong, gua cakep ya. Blokok begini. Cakep begini. Lagian orang lagi duduk kemana, disangkain ngeliatin. Emang saya ngeliatin abang? Mana abang? Tidak, perempuan abang. Perempuan gua. Perempuan mah ada konenya. Jong racun nih. Lu ngomong pisang. Anak kaki kanan semua. Lu ngomong bango. Emang ini perempuan ini? Perempuan gua. Oh, perempuan banyak dong menonton lenong no perempuan. Iya. Dadanya nonjol 2 biji. Ini makan pes bagaimana disebut perempuan? Lu udah nonjol karena nete gua turun ke bawah. Wah. Oh, ada di bawah ya? Iya. Kok ada 3? Yang lebih satu. Lebihnya panjang apa? Dukunya bego punya potong. Mari sih motong. Aduh mana ini yang motongnya? Ini siapa sebenarnya? Mas Aman dong. Oh, waduh, wan. Dengkulnya lancip gitu. Nafsu yuk, paha gua nafsu. Paha gua montok begini tolong. Kayak tukang beca. Lewer kocoknya. Mana mulut kuncup. Nunggu bawa layang. Terima kasih Pemandu Nisur. Ini sebenarnya siapa? Mas Aman. Perempuan. Perempuan. Oh, yang sebut Mas Aman ini? Iya. Ma. Ma matanya ada 4 ya? Ini bukan mata. Apa? Lato-lato. Perempuan ini benar. Nisur dan ada Ame. Iya, benar. Coba ini teman saya meragukan. Oh, gigi gua panggil abang. Mandor peti. Iya. Tuh, panggil abang. Gunangan sih. Nih, Bang Joni. Maaf Bang Joni. Meragukan katanya. Kan meragukan? Perempuan apa lelaki? Ada perempuan. Coba madep ke sono. Hah? Madep ke sono. Iya, Bapak. Habis. Gua apa kuntilanak gua. Oh, dari mana petir? Iya. Dari mana nisur yang ada gerombolan. Ya Amer, maksudnya. Hei. Terima kasih. Gua bentar menigonceng Bapak Hajat biar tulis. Oh, mau belanja? Bukan. Toko emas kali. Bukan. Iya mau borong. Bukan. Ke mall, mall. Ini saya orang bukan. Habis mau ngapain? Mau dibuang, gua mau jadi di pasar. Pantesan mobil sampah udah nungguin aja. Dia mana jendol. Menurut kita semua ya. Iya. Tidak sebenarnya gua juga kesel dong. Kesel kenapa? Punya mantu kan lu mantu gua. Siapa? Si Maing. Maing. Ya mampus sama orang ya ada. Anak bulak kambing. Iya, bulak kambing. Tuh amat orang mana tahu. Asal pulang tuh si Maing, gua bagi cari puspa gua. Bagi apa? Cari puspa tau. Ya. Kesel punya mantu. Atau mulut lancip sih jadi nggak ada. Aku lu ngomong aja mulut gua. Kata gua bukan koki kali mulut gua ampun kota. Nggak ada giginya udah. Ada dong. Nih dong, punya anak gua dong. Oh. Oh, anak gua cakep-cakep. Emak punya anak. Punya. Beranaknya dari mana? Sini dong, masih ada bokong. Dari mana? Hei. Kan ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Lu gak mau Vespa? Ini anak bodoh nih. Berapa punya anak? 5. Punya anak 5? Iya. 5? 5. Bapaknya berapa? 6. Ye. Jam lah ini. Waduh, dong. Ada punya laki 3, untuk berpere-pere di gajas terus gua. Lagi main jadi jajal terus. Laki nggak ada. Waduh, benar. Lagi datang bulan pengen cuma gimana gua? Udah gua kasih gua takut dosa. Iya. Dikasih jember. Ya, no, pelajaran pengenang ya. Oh, laki mah itu tadinya. Iya. Oh. Ini sakit bohong. Ini anaknya yang pertama. Siapa? Wah, cakep, bro. Laki perempuan? Perempuan, penyanyi. Siapa namanya? Namanya si Desi. Oh, penyanyi organ. Waduh. Wah, 3 kali nyanyi lagunya keong racun melulu. Banyak saweran kali. Kemarin do nyanyi di lapangan. Waduh. Cek. Iya. Di lapangan orang pada lari semua. Waduh, pengen nonton dia nyanyi. Gas meledak, tolol. Coba si Desi tolol, lu mah jangan lari, Desi di panggung aja meledaknya apa? Lari dia. Iya. Oh, cakep dong. Iya. Si Desi. Yang kedua. Yang kedua siapa? Yang kedua si Rintik. Laki. Perempuan, stres dong. Ya. Berkondangan bukan makan kue. Makan apa? Dari gelas aqua. Tapi mas saya yang bungu dia tuh malu. Ah, itu buat temannya sih dia masalah. Temen siapa? Dia temannya si Zain. Zain. Berdua. Yang kedua itu ya? Ya. Yang ketiga? Yang ketiga. Yang ketiga. Iya. Tuh, bini si Mai. Siapa? Si Ida. Ida. Punya orok tuh tiap hari nangis ya. Oh. Kemarin gua bikinin tajin gua. Iya. Tapi susu gak beli-beli, susu kan susu dengkau mah, susu dengkau. Coba susu apa? Hah? Susu apa? Susu dengkau. Mulutnya lancip. Cuma di mulut gua enggak ada. Dari sono kalau mau lancip ngambil. Yang ketiga. Yang ketiga. Satu. Yang keempat. Yang keempat siapa? Si Merdani. Laki. Laki. Siapa namanya? Merdani. Oh, kok ada kenongnya begitu? Hah? Yang keempat ada kenongnya itu. Oh, lagi nyetelin nono. Oh, iya. Yang kelima. Yang kelima siapa? Bontot si Mai Ma. Siapa namanya? Mai Mai. Emang kayak lele nenggak. Mana si Rintik ah? Mai Mai laki ya? Perempuan bontot. Oh. Udah pulang. Bontot. Ntar iya. Bontot nara rongkok. Ini dong. Ya. Si Rintik belum pulang. Biasanya pulang ya. Dia ngambek loh, gua punya TV pengen beli setombok. TV? Iya. Beli apa? Setombok. Apaan? Setombok. Yang buat apa? TV. Ye, yang buat ada gambarnya gitu? Iya. Tombong. Tombong. Cuma merah kalau. Panggil lah. Bunyi ini mau ngapain? Ah, mau ngapain? Manggil Serintik. Emang? Iya. Apa manggil Serintik? Ya namanya udah aneh gua sama anak. Aduh Serintik lagi. Aduh biasanya mbak dia pulang MMS. Iya, apaan MMS? MMS. Emang Serintik main kemana aja? Tahu amat. Ya udah panggil lah. Udah ya udah, gimana aja lu udah. Belum. Mampus. Aduh, babi beling-bing liwat. Pantat temu. Iya, anak renjana tuh anak. Mirip emang. Mana jendal kanan ini ya, serintiknya. Gua. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Oh. Ma. Oh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma di mana? Siapa ya? Anak emak. Anak mas siapa? Masa anak sendiri kagak tahu, Mak? Ya siapa? Mama udah tua, matanya Kagak rabun. Anak emak. Iya. Yang paling kecil. Oh, kirain emak, bukan anak emak. Kirain burung ayam siapa itu? Anak emak si Rintik, Mak. Oh, si Rintik ya? Iya. Lu dari mana? Dari pasar. Dari pasar? Iya. Emak baru dari pasar. Masa? Iya, mau beli sayuran. Terus? Beli sayur bayam, kangkung, cesing. Tapi emak nggak beli kol. Nggak beli apa, Mak? Kol. Lagi. Kok emak ngomong kol mulutnya kuncup sih? Iya, mama udah metik sekarang, Mak. Saya nggak nyariin emak, dia Indomaret nggak ada. Nyari emak di Indomaret. Itu yang rame. Nyari mama di pangkalan beca. Oh, yang suka narik mangga? Iya. Itu emak? Iya. Kok saya nyariin kagak ada? Ih, atau mama asal lagi cenderung aja udah di beca tuh. Yang perapatan simpang tiga? Atau iya. Itu emak. Mama kalau nggak beca ngurut, mama. Pantas kata pemandu petir, katanya Bang Bonteng itu tik malu iya. Kok kakinya kanan semua? Emang gua burung bek kayak gua. Nih turunin, Mak. Berat. Mari, Mak, turunin. Berat, Mak. Saya mah sayang sama orang tua. Jangan begitu orang mah. Iya. Orang mah bilang emak. Ada apa-apa bilang emak. Ya. Jangan nggak dibilang emak. Kelupaan kayaknya. Berat, Mak. Emak jorok ya? Iya. Emak kalau udah tua jorok? Tua. Masa orang kentut disco? Bingung saya sama emak, ontel kuda. Nggak kaya-kaya, dari dulu susah aja, cuman kebeli kontol kuda. Pak Lurah masih ada tuh, Pak Lurah. Nggak boleh ngomong. Iya, nggak boleh. Nah, masih Neng Bapak Hajat. Nggak boleh ngomong begituan. Makanya, emang kuda ada apa? Ada kontolnya. No, Pak Lurah, no. Iya, Bapak Lurah, bener emang ada. No, ada Pak Lurah. Ada Pak Lurah, nggak boleh ngomong jorok ya, Mak. Sengaja, Papa, maaf Bapak Lurah, saya nggak ngomong sengaja. Kata nenek-neneknya aja gila. Emang tuh, Mak, bilangin tuh. Mau ngomong apa? Ambil kontol kuda. Mana? Mana? Bapak Jendol kemana ya? Bapak mana Jendol ya? Nah, di depan mana Jendol? Mana ada? Pak Lurah, Komandan Jendol udah siapin buat anak emak nih. Oh, dibeliin baju. Oh, dibeliin baju. Jadi saya bajunya salin ya, Mbak ya? Itu baju ondel-ondel. Yang antrok-antrokan. Ini jalannya. Emak sama anak teh. Gara-gara main lenong ke rumah sana-wasani saya. Kalau jasa, jangan mari nyasar. Bilang ke sini ke terus ono. Gue bilang nunjukinnya. Atau ngikutin mobil gede saya. Mak, saya bingung, Mak. No, si Desi ngemaluin. Itu apanya bubunya si Desi? Si Desi? Itu apanya? Orang dia di sekolahan. Itu bubunya apa? Lagi ngajar anak sekolahan, Mak. Iya. Iya, Mak. Kan ini kan malam minggu. Apanya bubunya, Dok? Iya. Yuk kita tungguin ya. Buat Mama Rura. Kasih. Dese. Dese. Buat Bapak Hajat sekeluarga, untuk teman-teman. Lagi ngepel nih. Biarin. Siapa dia dah? Ketawa sendiri ya dia. Aduh, punya anak tolol dasar. Ada lagi ngomong sama pacarnya kali ya. Kemaluan. Halo. Iya, kita di sini. Apa sih? Ih, nggak sanggup. Pasarannya 70. Ada cendol. Pak Mandor Jendol. Halo, Pak Haji Jidi. Di mana kau? Jangan ngebuang-buang aku, ku makan kau. Halo, Pak Haji Jidi. Kapan sih pulang? Neng udah kangen. Boleh mah manggil Neng mah? Iya udah nggak apa-apa, urusan lu cuma ya. Iya sial lo, gua lagi ngebel ngomong mulu. Anjing lu bukan orang. Udah ngebel. Najis gua kalau kacak-kacak orang melulu. Ya udah ngebelnya. Apanya melbak? Mamang ini apa kalau nggak ada batunya nggak nyaring. Lagi udah gua pengen kencing deh sih ya. Mari saya isep. Takut bocok deh sih. Kalau kau gua gubut lo. Kayak burung darah begini. Halo. Pajar tulis. Komandor Palura, aku menunggu padamu. Weh sakit, jalan. Hah? Komandor Camat. Ini bawa ke sana, buang abek. Iya, anak satu-satunya dibuang, Mama. Ada apa sih, Ma? Manggil-manggil kita aja. Bodoh amat, aku melihat gua kalau. Malas ngeliat anak begitu. Apalagi gua kalau. Najis. Katanya si orang tua, bagaimana sopannya orang tua? Kemaluan orang belimbing. Lu apa? Lu apa? Kemaluan. Nggak punya beras ukur katsu ke belimbing. Rumah lurah. Pak Bobi nabak ke lurah. Tapi kenal gua perlu sama sekolah tapi bagi sekarang gua panggul aja gua. Apalagi Mak, apa? Neng lagi ngidam lemes mak ya. Lagi ngidam Neng. Enggak, ngidam kenapa Neng? Pengen makan yang asem-asem. Ntar mah nyari nih babat ming ya. Mak, kalau lagi ngidam pentil tete gatal mah ya. Ini jangan risih. Mak, kemarin saya jalan-jalan ke bendara, ke pagar kawan. Iya. Kata dia, alau Desi, langganan jasa, iya. 15, tambahinlah 2.000 jadi 17. Itu mak 17 jadi mak. Iya 17. Diketrekin, pakai pet. Barang dibuka, mukanya hitam mak. Orang Ambon. Begitu buka celana saya lari aja. Orang Ambon begitu aja banyak akarnya mah ya. Kok balibet sih mak. Mak doyan mak. Orang Ambon doyan. Macam ini. Kalau punya laki saya 6 gue cerain semua. Mak, mak mati aja mak. Enakan mati mak. Ih, mati mau nggak disuruh apa-apa mak. Mati nih, Dodo kalau mati nih gali kuburan yang dalam do ya. 3 meter nih. Pakon kalau 2 meter mah dia mau timbul lagi. Gue punya ilmu Pancasona. Ini anak mas si Desi. Iya. Waduh, seksi bener. Ya itu pogo. Cuman pusarnya kisut. Biduan organ. Pusarnya kisut mah. Hah? Pusarnya kisut. Ih, semua gini ngidam apa? Pusar kempes. Mak, kalau digituin kaki di atas mah diangkat. Risih mah ya. Laki nih bagaimana udah oke aja. Nih dok, kalau mati beliin kain putihnya semeter ya dok. Palanya ya bungkus, kakinya mah jangan. Kalau pandem jangan di tengah, di pinggir. Hah? Jangan bilang mau mati ya, kalau mau mati saya sama siapa teteh? Diam lu mah. Udah dia. Aduh. Risep nih. Kalau mau lu cobain cepet. Kalau nggak bonyong mulut. Kemaluan. Gua mau begini-begini Gua mantepin aja ya. Iya, sebodoh amat. Gua layanin malu juga. Gua bagaimana sopannya Desi? Hah, ingat nggak lo lagi sakit? Gua bawa jeruk, bawa apa lagi sakit dulu di rumah sakit nih orang tua. Gua rusut ngomongnya mau mati. Gua jeruk kecil-kecil malah ada 1,5 kilo mah. Baru turun aja dari situ jeruk. Dia lagi nggak garas. Dia yang ngebawain, dia yang makan. Ya lu mah jangan ya, kata dokter nggak boleh makan jeruk. Nanti kena lambung. Mak katanya lambung mau udah busuk. Nyanyi anak kecil. Saya mau nggak boleh nyanyi. Kenapa? Anak kecil kemarin nyanyi sakit, sekali sakit 6 mak. Nyanyi depan anak kecil kali lu. Ye, gua kamparin lu. Oh. Janda pirang, janda pirang. Kamu udah tuh. Ada tukang beca sama tukang tape itu. Mana Bang Dodo? No, lagi ngakurin. Ribut dulu emak sama Desi tiap hari. Buyang saya nggak dengernya. Mak, pada ngapain tuh mak? Kayak Sun Gokong aja itu. Nah. Wah, mana mik, Mak? Wah, mata saya gelap amat, Mak. Ada ketutupan, tolol. Yang jada dikasih rok ini gara-gara begini gua jatuh ngarok. Lah, sebodoh amat mau perorotan kayak. Gelap mah pakai ini. Rok mau rosot melulu. Lu bukan ditunjang. Tuh, lu. Udah mah, udah nggak usah dipakai. Udah nggak usah dipakai. Cakep. Waduh, pala bekas makan tikus sampai pada botak. Udah jadi pakai. Yang pantesan begini, Bang. Kayak pala artis ya. Keren, kayak pantat monyet. Lama kemati nenek-nenek. Wah, mendingan mati mah banyak duitnya, Mak. Beli apa katanya? Beli motor. Motor apa? Motor apa kayak gue mau gue beli ini selawat dari lo. Terus digonceng sedikit. Iya. Ada loak gitu, budak mati lu jadi jatuh. Siapa yang sedekah mati semua. Kalau gua dari kuburan bangun lu sini lu. Lagi-lagi gua kagak mau punya urusan Leno, urusan lo. Tenang lo, urusan gua mah. Sekali ngambil 3 juta, rera. Mati kagak mau. Bayar 1 juta. Malu rumah di pinggir laut. Kenapa emang? Terendam nyalain lu, raba bangusan lu rumahnya di pinggir laut. Nggak dapat gusuran, ngedumel aja. Ternyata ada pengen dapat gusuran. Maluan. Iya, punya kebiasaan ya mah. Ngedudukin apa? Jangan mau ngedudukin sama dia, hujan melulu. Ada apa manggil-manggil kita aja? Si Dono nanyain no. Dono. No. Dono. Salah. Hah? Siapa itu, Bang? Kata gua Chihuahua itu. Ini perabotan Leno. Ini bau. Perabotan Leno ini. Iya, Leno. Aduh, jangan ngeleno. Emang kenapa? Ini matinya kebarang. Woi, mati kebarang siapa nyubur? Tolong mana nih? Hah? Minta lagu, ambil deh. Aduh, risiko lu. Lama apa teteh? Bang, minta lagu. Minta lagu. Ambil. Kali jodoh. Iya, ambil. Mana? Gede-gede cowok biasa. Bacotnya bau. Bau pesak. Ada dimakan sama tikus dulu tiap hari 6 Minta lagu. Emang nyanyi bisa? Bisa. Oh. Gampang. Oh, jadi kalau yang nyanyi siapa nih nyanyi? Oh, kalau nenek-nenek nyanyi, gampangnya begitu. Iya. Oh, ajarin dia, ajarin tukang gampang. Iya, sungoing. Woi, suling bukan sungai. Titit siapa? Tayang. Gong belum tukang gong. Rock no. Eh bang, Roknya bener langsung. Ini siapa yang mau nyanyi? Nih, nenek-nenek, kali jodoh. Ajarin dulu gampang ini aja. Bakal orang belimbing. Nih gandamnya, dang dung ding dang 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 percet tuh. Jadi kalau menyanyi gampangnya begitu. Iya itu kecil ke belakang percet. Bagaimana bagaimana? Dang dung ding dang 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 percet. Iya. Bisa gampang. Ya. Ya. Udah, Mak. Ai, keramat apa hajat di kali angking. Dung dang ding dang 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 percet. Udah jangan ikutin mulut gua. Lama yang ngajarin. Oh, jangan Gambang. Oh gampang. Iya gambang. Oh ini suling. Suling. Tehan. Udah ngaplak aja gua. Satu-satu. Iya. Oh, iya dah. Oh, what? Iya, Kalau mau nyanyi ya. Iya. Ya, nyanyi. Aduh. Matanya saya kesandingan siapa gitu? Masih kesandingan udah beruang. Oh, what? Larinya ya ada yang gua hajar dari kepala. Dari sore ngapain gua ngomong? Mas Sama numpang lewat dulu dikit ya. Nah, berita panggilan teruntuk Bang Idris ya, ditunggu sama Bang Botek di belakang panggung dari Kiai Besar ya. Terima kasih. Bang Idris pulang. Des, pulang Des. Gua manggil si Idris dong yang nyanyi mah. Pulang Des. Ai, keramat apa Pak Hajut? Ngeluangin duit batu udah kalemes. Di kali angking. Ya ilah. Weh, udah nyanyi. Emang kok gua mati? Lah itu katanya satu-satu. Yang enak. Oh mama, janganlah meninggalkan Desi mama. Kalau mau mati nenek dulu duluan, mama. Barang. Yang enak. Iya barang gitu, enak. Iya. Oh, udah, ma. Dulu nyanyi dulu. Oh, eh. Ai, keramat apa Pak Manda jendol? Ini. Jendol. Ini dibagi gocap digeroin aja. Bapak Haji Didi mana bagi kamu? Ada, Bapak Haji. Di kali angking. Nyanyi udah, katanya bareng, itu bareng. Duduk aja ntar orang merocot di situ. Aduh, benar. Sakit mata. Sakit mata jangan makan pete. Tuh. Ayo sangok. Kemaluan. Terus apa deh sih? Terus apa? Udah lah, tak lupa. Kali ini. Wah, gua antar lagi cepet. Namanya siapa tadi lu? Wah duit mah orang janda kakolot nih. Siapa namanya? Tahu siapa lupa namanya mas saya. Salah itu ke sini deh. Udah emang gua salahin. Udah diam lu di sini. Menuh baca. Atata atete. Sakit mata jangan nete. Tadi mah dangdut lagi lagunya lagu pirang tadi ya. Pirang. Pirang. Nama janda kering. Kena ember begini aja. Gejah-gejah dong. Ini babi sih kan orang jarang nyanyi. Ai, keramat apa baru ramas kota? Mati kok kali kalau lu nyanyi. Di kalian terima kasih yang ngasih duit kepada sehat semua. Kita doain mak, iya. Biar banyak rezekinya. Rezekinya. Panjang umurnya. Kalau punya sawah mah jual. Wah, ambil detik. Iya. Dari ibu apa ini? Ibu EN. Oh, Bu EN. Terima kasih Ibu EN. Bu EN, terima kasih Bu EN. Masih yang aduh. Dari Indomaret deh. Ibu EN. Ya. Dari pasar Indomaret. Indomaret lah, udah ngomong bagus lah. Udah jangan ngomong bro. Indomaret, Indomaret. No, Bang Kumis no. Bang Kumis. Dah sini, ada. Dodo mau naik, Dodo. Nawe. Lurah Arsin. Lurah Arsin. Iya, Lurah Arsin. Ye, tawan gua. Saya lama dia main sama saya mah. Iya. Jangan lu anak kecil nggak perlu megang duit. Tadi nyakit. Iya tahu sampai di mana tahu. Gara-gara ada gocap lupa. Ai, keramat apa Bang Rasin? Ada kali gocap lagi mana? Jangan pulang dulu Pak Lurah. Kalian bener-bener nyanyi mau beca aja. Oh, gua mau beca pantat lu pada ledes lu. Betul. Jimat apa baru rasin dipakai? Obat. Siang malam baru mas kota saya tangisin. Kalau Parura lompat, saya yang pegang. Sini sih. Ai, warung bingung Bang Dodo, modalnya habis. Modalnya habis yang berhenti. Waktu berhenti modalnya habis. Ya, ada lu mana? Merdani pada mana? Kawan si Wardani anak bego. Lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung, lelang gayung, gayung dilelang, lelang gayung, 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 ceban elos, ceban elos, ceban elos, ceban elos, ceban elos, ceban elos. Seruduk terus. Ini anak PA semua. Orang naik-naik penjadah. Pagi-pagi gua perebut pangku. Kirain gua kali bener amat. Assalamualaikum. Masalah. Gua ngeliat mukanya, gua masih geli. Salam. Kalau bukan saudara gua tampar. Waalaikumsalam. Lalu yang kadang-kadang. Lo yang budak, orang udah salam. Abang. Nih abang. Mak. Entong gaceng, Mak. Gaceng. Gaceng, gaceng gitu, gaceng. Bubur gaceng. Salaman, bubur. Jadah. Tangannya bau lepet nih, nih. Apa tong? Ini si bontot. Ya nong, dari mana nong? Ini si bontot. Mak, nong nyariin buku nong, Mak. Buku? Kok dibawa-bawa sih, Bang? Ini buku aku sekolah. Oh, buku aku. Mak, bisa baca, Mak. Bisa baca? Yang bener. Coba baca. Apa? Kok begitu, Mak? Ya, gua anak bego. Gua jual ayam bakal bayaran ngebelain lu. Sekolah di mana pinternya lu? Horor lu. Kalau mulut perut gua gede, gua telan lu. Beneran nggak ada masalah. SDM. Bisa ke kampung lagi SDM. Gendong sama mama kan? Gendong sama mama ya. Bang ini gendong apa? Ma, orok mah jangan digendongnya kuat-kuat, nanti kecengklong. Itu deket di situ. Bang digendong sama Dede Desi, Bang. Makan apa? Mulutnya lebar. Jangan. Anak gua anak bukan ngalak ke gua. Ponakan lu, kontol. Saya ini anak nih, bapak moyangnya nurun nih ke bapak moyangnya. Udah lewer, baju aja nak ini, nak ini. Kawin lu muda-muda sama si Maing. Udah jangan ngomong kalau yang nyuruhin, isian anak nih. Mulanya mah baran, pacaran sama adek gua ke belakang. Udah kita ini susuin dulu aja. Ke belakangan ya pahit. Susuin aja. Sih, gua mau nyari air tajin dulu ya. Ya, kalau kamu apa ya? Jadah bapak moyangnya nggak mau pulang-pulang, mampus kagak mau, maing. Hih, mana borokan Romsak punya ipar ngomong, tidak, jangan kawin masih maing. Atau ganti mencari apa kayak jangan nambal ban lah ya. Ban orang bocor satu ditusuk sama jarum. Waalaikumsalam. Lu udah tahu lu. Mau layanin gua doh sebenarnya mah mau mati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayah pulang teteh. Bodoh amat. Panggilnya sama ayah. Iya, ayah pulang teteh. Tahu gua dari tadi. Ayah dari kota. Gua agak kesel. Ayah dari kota. Gua juga tahu dari kota. Lah, apa yang bawa gua sama ipar? Iya. Anak saya nggak nangis saja teteh. Kemarin nggak kecengklong. Orang mah dibawa ke puskesmas. Kagak mau. Duit dari mana? Ini ayah bawa oleh-oleh teteh. Oleh apa? Ini peler chicken. Ini peler monyet. Wow. Iya, yang ayam nitriguin teteh. Peler chicken, jangan peler chicken. Peler siapanya mau diborein terigu? Teteh mah mau galak aja sama ayah. Wah, udah najis. Anak kaya nggak nangis aja teteh. Tengklong kemarin, tengklak. Iya teteh, orang mah teteh ke kota ke sana. Kotak kelimbang kamu nggak mau. Iya. Oh, laki lu pulang lu. Bang, baru pulang bang. Iya, aduh Barkah, anak gua si Barkah ini. Ya, Gani. Aduh, ini siapa? Ih, lu bikin kayak kurungan ayam. Ih, aduh enggak. Ini abang bawa oleh-oleh. Apa itu oleh? Ini mie kotok. Buat saya bang. Mie ayam, mie kotok. Gua makan orang gintung lu lah. Abang, adanya banyak kok cuma sebungkus. Iya. Orang sekuren mau beli oleh-oleh mun semangkok. Iya. Udah makan mah kita gak kekurangan. Tawa lagi lu. Mana digendong. Iya, dari tadi nangis saya bang. Jangan ngambil ke Teteh Desi ya. Iya. Malah ke gua. Iya. Anakku si ande lumu. Oh, Pian semi ojo kenal karo aku. Mas ora jamu. Oh, jamu nih godong kelong. Mas Aku ora weru. Begitu jarang-jarang. Jadi kalau nangis aja kudu dicanyiin. Begini nong. Ini buat beli susu denkau. Yo. Oh, taman. Iya. Minggu-minggu mau duit 2.000. Nggak cukup bang. Ya, diam lo. Iya, udah teteh jangan dimarah-marahin aja teteh. Gua kesel ke dia ngongkosin sekolah. Agak mau pinter-pinter. Habis dapetnya cuma segitu dah. Punya utang di warung udah gede. Iya emang teteh Desi nggak usaha. Gua sekarang mau udah pensiun jadi dongdot. Berarti gua udah nggak mau. Aku ini adik kita siapa yang ngempanin? Masing-masingnya makan di rumahnya. Mana beras mahal lagi. Iya 16.000 seliter. Aduh, itu 2.000 cukupin ya seminggu. Cukup, saya ngutang lagi bang. Teteh suruh ngutang ke warung teteh. Gua mah udah ngemalu ke warung. Iya. Lewat juga dilemparin air. Emang kenapa? Main liwat. Emang nggak nanyain? No nanyain no. Iya. Gua juga ditagih utang. Mak, ayah pulang mak. Ya, Saya pulang bawa duit mak. Ini bawa duitnya. Iya mak. 2.000 berapa yang penting halal lah. Ini mantu, no, udah nasi udah mateng, mantu ayo makan dah. Iya. No, ajak makan. Lu jangan gua desi. Belum makan bang. Iya. Iya, makan dulu. Iya, makan. Iya. Makan nasi mantu. Ya, saya emang nggak doyan anak kembung. Mati gimana? Udah dah. Iya, emang nggak matengin anak kembung? Enggak, tuh orang kecemplung di sumur macam ini. Tolol. Gua mau ngomong si Desi. Si. Udah, apa? Udah. Udah gua mau ngomong si Desi. Mau ikut makan. Ntar gua udah duluanan gua. Nih pulang makan si Desi. Si. Gua meng. Apa mah ngobrol ini udah tertawa. Paling lihat muka. Anaknya dipakai geli. Si. Kan si Maing pulang nih. Iya dia. Oh, udah ngeremen si Maing. Gua usir lu jangan marah ya. Ya. Udah ya. Hah? Si Maing gua usir. Kenapa mah mantu diusir? Aku mau duit 2.000 cukup ya apa? 2.000. Hah? Gua raka mah mantu diusir mah. Lihat orang-orang mah kesono enak, kesini enak. Hah? Udah ngerasain gak lu? Punya ipar si Maing. Ngerasain gak lu? Ngerasain gak lu? Emang ngomong apa sih? Enggak, si Maing udah makan. Ah, belum. Dikasih makan. Orang nasinya belum mateng. Ini tadi gua kormos ke tojok. Belum mateng mah masih mentah. Abek kasih abek aron. Saya sampai kecililitan. Ih, kecililitan. Iya, nggak Atuh bayam malut dimatengin. Gimana ya teh? Barangkali besok ayah dapat rezeki banyak. Ayah beli ikan bandeng yang gede teteh. Gua takut lu. Ayah juga sayang sama teteh. Sekarang makan lagi kita sama bayam yang halot teteh. Gigi ayah sampai kecililitan. Mereka makan kemangi. Minta maaf, Mak. Emang usaha kaula tuh cuma nambah bang. Emang ini makan cukup dimaaf, main, hah? Iya, Mak. Sekarang lu jangan injek lagi, jangan lihat di rumah gua. Lu pergi sekarang. Lu pergi. Pak, Curi nggak? Pak, ayah Pak, Masuk, masuk, masuk. Emang cukup di maaf makan. Ini anak lu, hah? Udah, oke. Tapi gua malu sama tetangga, hah? Bye. yang kemasukan gaang. Ayang nggak punya salah, nggak punya dosa. Maafin emak bang. Ayah juga usaha udah mati-matian teteh. Nenek-nenek sial. Ayah juga menangis. Masuk ular kali kupingnya. Ayah bawa 2.000 juga itu usaha boleh ngerambel ban teteh. Orang mah 2.000 jangan diunjukin ke nenek-nenek gila. Rasa kering sudah air mata. Karena banyak sudah yang tertumpah. Nah, Saya bang. biarlah kalau emak udah mengusir abang-abang pergi dari rumah ini. Aduh bang, jangan kemana-mana. Ikut bang. Barca. Baba tinggal ya kau biar pahit darah lu. Abang mau kemana bang? Teteh. Jangan pergi bang. Baba hidup susah diusir sama mertua. Rawat si Barca ini dah. Iya bang. Teteh, Hah? saya imanat. Imanat, amanat gitu. Saya imanat dengan anak saya. Abang mau kemana bang? Abang mau ke kota dagang salam. Rungsing tuh nenek-nenek tuh bakal besok bayar yayasan si kurang. Rungsingnya kemantu. Barca, nah, bawalah nasib lu yang baik-baik. Saya ikut bang. Biar abang tidur di kolong jembatan nggak jadi masalah. Wah mau kemana wah? Wah mau kemana? Gua mau ke kota. Katanya tadi mau dagang salam, yang salam buat uduk. Bukan assalamualaikum. Oh iya. Ada yang bagi 2.000 pakai buat makan. Bang. Sampaikan salamku sama emak. Bang, aku tak mungkin lagi kembali padanya. Bang, Sampaikan salam. abang kalau mau ke kota naik mobil kuning ya bang. Bang, hati-hati di zaman. Ye di zaman. Udah, apaan lu? Hah? Mak, laki saya mak. Lu apa ini? Laki saya pergi mak. Biarin lu pergi. Lu jadi nggak suka Aku kagak. ikut mak. Dagang kopi. Sekarang mah. Ikutin kalau suka, lu ikutin laki lu. Lu ikutin kalau suka, hah? Lu ikutin kalau suka. Lu ikutin kalau suka. Jangan di situ saya. Lu ikutin kalau suka sama laki lu. Saya cinta, saya suka sama Bang Ikutin, Main. ikutin. Bang Mainnya nggak mau ngajak saya. Lu belangsak lu, hah? Kalau lu nanti malu ngutang turunan. Keturunan mak. Oh, apa? Keturunan buat Buat utang turunan. Udah kita dagang kopi gak bayar. Udah. Udah jangan naik. Kemasukan gaang nenek kupingnya tuh. Potong bonteng Bang Rahma, Komandan Maju. Itulah yang dikatakan manusia hidup. Saya sama tetangga dibenci, sama saudara nggak pada suka, sama mertua diusir. Karena hidup saya susah. Makan pagi sore saya nyari, kalau dapat saya makan, kalau enggak ya saya juga enggak makan. Pada suatu hari saya pernah kongko sama temen Maing. Kalau lu pengen kaya, datanglah ke Gunung Gede. Di situ saya tanya, kalau kita datang ke Gunung Gede, apakah saya bakal kaya, Bang? Pasti bakal lu kaya. Karena saya udah nekat, malu saya diusir sama mertua. Barca, anak baba, baba terpaksa berangkat ke Gunung Gede. Bapak kepengen kaya, Barca. Gimana itu Gunung Gede? Pasti ini jalan banyak pohon kayu menuju ke Gunung Gede. Baik saya jalan pelan-pelan supaya sampai ke daerah Gunung Gede. Saya nanya sama orang. Terus, Karmin, naik. Cipadi Mayang Komandor Marju, kalau padi cerah Komandor Marju sampai ladanya. Padi lulu Cipadi Mayang. Ya kalau padi cerai mandor maju sampai ladanya. Sedang diturut pamandor maju, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang Komandor Marju. Kalau bercerai muda, Bang Bejo mau kawin lagi. Batang Bejo. Di atas pisang, di bawah jantung. Ya kalau jambu hijau ada jatuh di tanah. Biar dicincang Pamandor Marju cukup gantung. Biar dicincang dihukum gantung Bang Bejo. Kalau suka Bang Bejo mau diapain? Kalau hujan biarin hujan. Ada rumah gubuk di tengah hutan. Saya mau nanya kemana arah. Biar saya Komandor Marju kedudukan. Kalau sudah saya sampai di sana, saya akan minta apa saja supaya saya bisa kaya. Kalau dibuang Komandor Marju, jangan dibuang. Surabaya berupa-rupa. Fajar Rosai Bang ini. Ya saputannya jatuh di lumpur. Bang Bonteng Paman Maju. Ya sungguh lupa Fajar Rosai, tak bisa lupa. Sungguh lupa, tak bisa lupa Bang Bonteng. Lupa sebentar di waktu warung bingung gedang sawewa. Paman Maju. Celibis mati sepanjang kali. Bang Fajar Rosai. Ya hati bingung Bang Bonteng bagai layangan. Hati bingung bagai layangan Fajar Rosai. Sedih sekali setiap hari. Selamat datang Dato. Selamat datang Dato. Iya. Apa betul ini penjarahan Gunung Gede? Iya. Saya datang kemari. Saya kepengen kaya Dato. Saya kepengen kaya Dato. Apapun taruhannya Dato, saya sanggup Dato. Berarti Dato udah kenal sama saya dari jauh kali ya. Iya. Terima kasih Dato. Saya kepengen kaya Dato. Kamu kepengen kaya, Mai? Saya hidup di kampung, tidur di pinggir kali Dato. Air banjir ayam liwat, bangkainya kedebong liwat, menerjang rumah Dato. Saya kepengen kaya Dato. Saya kepengen kaya. Mudah, Mai. Terima kasih Dato. Kau kepengen kaya, Mai? Iya Dato. Orang paling terkaya di kampungmu, Mai. Iya Dato, saya kepengen paling terkenal di kampung saya Dato. Mai, kalau kau kepengen kaya, kau harus naik ke gunung tingkat yang ketiga, Mai. Jadi kalau saya kepengen kaya, saya harus naik ke gunung tingkat yang ketiga. Iya. Saya takut Dato, banyak kalajengking Dato. Banyak ular Dato, saya takut Dato. Tidak usah takut, Mai. Itu semua budakku, Mai. Terima kasih Dato. Kalau kau kepengen kaya, naik ke gunung tingkat yang ketiga, Mai. Iya Dato. Di sana ada ayam hitam itu, semuanya hitam, lidah hitam, kaki hitam, darah hitam, Mai. Hitam semua Dato. Iya. Bukan ayam babi kali Dato. Bukan. Iya Dato. Lalu kau tangkap ayam itu, Mai. Iya Dato. Lalu kau potong ayam hitam itu. Berani saya Dato motong ayam. Bagus. Saya Dato. Tapi bukan ayam yang kau potong, melainkan anakmu yang di rumah yang kau korbankan untukku, Mai. Apa Dato? Jadi kalau kepengen kaya, tumbalnya anak saya Dato. Ya. Jangan Dato yang lain aja Dato, saya sanggup, tapi kalau anak saya. Anak saya semua sakti Dato. Yang lain saja. Tukar saja Dato sama si Desi Dato. Tidak bisa Mai. Tapi anak saya paling saya sayang si Barkah Dato. Karena itu kau akan bertambah kaya bila anakku kukorbankan untukmu mati. Jadi kalau saya tidak nurut saya tidak kaya Dato. Ya. Barkah, maafin Bapak Barkah, Bapak pengen kaya Bapak. Hai Ratu Kera, Bapak Barkah, Bapak pengen kaya Barkah. Ya baik Dato. Ratu Kera, hai budaku, tuntun si Maing ke gunung tingkat yang ketiga. Tuntun Maing. Ya, naik satu tingkat lagi. Maing sudah sampai ke gunung tingkat yang ketiga. Saya Dato. Apa ini ayamnya mana Dato? Ya, tangkap Maing. Oh, ini ayamnya. Baiklah Dato. Ayam ini akan saya potong, tapi saya akan bicara di hati saya. Maafkan Bapak Barkah, Bapak kepingin kaya. Baik, saya potong 1, 2, 3, ya. Wah, Wah, Dato. Ya. Saya sudah mengorbankan anak saya. Mana janji kekayaan yang kau berikan, Dato? Wah, Mai. Saya, Dato. Akan ku berikan kau uang yang sangat banyak. Terima kasih, Dato. Saya jadi orang kaya, Dato. Ya. Tangkap, Mai. Ini uang, Dato. Ya. Wah. Waduh, iya benar uang. Terima kasih, Dato. Uang yang diberikan sama Dato ini akan saya bawa pulang kampung, Dato. Ya. Saya terima adanya. Karena saya datang kemari kepengen kaya, tapi ini terbukti uang yang ada di saya, Dato. Mai. Saya, Dato. Kalau kau ingin kepengen kaya, uangmu tak akan habis-habisnya. Betul itu, Dato. Yang saya kepengen tidak habis-habisnya uang saya, Dato. Tapi ingat, kamu setiap bulan purnama tanggal 15, iya, Dato, harus bawakan darah perawan ke tempatku, Mai. Jadi tiap tanggal 15 bulan purnama saya bawa darah perawan. Iya. Bagaimana kalau darah nenek-nenek, Dato? Pahit. Dato. Ya. Nggak bisa diganti itu, Dato. Tidak bisa. Tapi ini mata saya kurang awas, Dato. Sebelah kaki saya juga kena knalpot motor, Dato. Main. Saya. Kalau soal badanmu, jasadmu, saya Dato akan kuutuhkan kembali kau seperti umur 17 tahun, Momoy. Terima kasih, Dato. Jadi saya bisa mencala putra, mencala putri. Ya. Siapa ini? Siap. Dato. Siapa ini? Siap, Dato. Dung dung pret, dung dung pret. Oh, kapret pret, Dato. Iya Pak, nggak apa-apa dah doa ini ya. Kaki kesandung, pantat ngejimpret jimpret. Iya betul. Dato. Ya. Gara-gara kaki kesandung. Waras, waras. Saya Dato. Iya, kada bongkar laras, kada bongkar laras, maing jadi waras. Dato. Ya. Badan saya udah sehat. Uang juga saya udah punya. Ya. Sekarang saya mohon pamit lu mundur dari tempat ini. Dato. Tapi ingat, Maing, bila kau gagal membawa Penara Perawan tanggal 15 bulan Purnama, maka kau yang akan kukorbankan di tempat ini, Mak. Siap saya, Dato. Iya. Akan bawa darah perawan. Boleh. Berangkat, Maing. Pamit, Dato. Iya. Si Barka kenapa ya diem aja ini? Mana pada nyep ini? Mak, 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 ini ya si Barka kenapa, mak? Nggak tahu ini diem aja. Kenapa? Enggak, ini pada nyep, mak. Ketindihan kali lu. Enggak ketindihan, mak. Woi, matanya merem itu. Nggak tahu dari tadi merem aja. Waduh, udah dingin. Nggak uyak-uyak. Maiti. Mak, si Barka, mak, meninggal, mak. Bapaknya belum pulang beli kain. Mak, minjem duitnya ke mana gendol 2 juta, mah. Beli kain putih. Ya ini gua mau kasih rumah dia. Hah? Tahu mah ke rumah Manor Jendol. Ayo anterin gua yuk. Ya, Kak. Bapaknya kagak pulang-pulang ini lagi. Bingung ini pandemi ini. Aduh. Bungkus saya ini pakai koran lah. Salam. Salam. Bang, ini kenapa ada bendera kuning? Barka. Abang pulang. Bang, makanya ditaruh bendera kuning abang, anak abang maiti. Meninggal. Bang, si Barka meninggal. Barka. Barka. Bapak bukan tega sama Barka, Bapak kepengen kaya. Ini matinya mendadak. Nggak tahu bang, tiba-tiba nanti mulanya kepalanya keras itu perutnya empuk. Iya. Ini bapak bawa uang. Nggak sakit lagi bang. Ini uang ada 1 juta semiliar. Artinya orang buta nggak bisa lihat. Tuh, emak mana? Mak. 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 Barka pulang tuh. Lu maju. Iya, saya bawa uang, Mak. Saya bukan uang semua. Uang semua? Iya. Mari gua melalakan nanti. Waduh. Waduh. Sekarang saya buka amprak pasir di Kelapa Dua. Kemarin lalakan mau mampus. Jadi pasir proyek semua saya yang full. Mata duitan, Mak. Mau udah nggak kemasukan gaang. Iya. Ini uang mas 1 juta semiliar. Orang buta nggak bisa liar. Pegang, Mak. Ini anak saya meninggal, Mak. Tolong diurus Teh Desi. Tolong. Tolong, takut dilalerin anak saya. Disembayangin. Mesti ya perempuan nyemayangin orang mati. Nggak apa-apa. Wah, nyerakain saya, apa saya. Ini bin kain putih 100 meter, mah. Saya beli, yang penting disolatin. Dikubur aja dulu, dikubur. Solatin, solatin. Solatin. Wah, kain semua. Kalau bukan Teteh siapa lagi yang bela? Hah? Nanti Teteh saya beliin motor listrik. Ngomong motor listrik. Apa? Tetangga gua kesetrum sampai sekarang, Pak. Bang, ngomong Sendal pakai deh sih, sendal. Yang rapi, Mak. Ini udah rapi, Pak. Lagi kok. Saya takut anak saya nanti pulangnya matanya nggak bisa merem. Kalau bukan Teteh siapa lagi yang bela? Sini. Oh, di belakang lo. Lu kentut kalau. Udah batal kayak apalah anak orok ini. Sama aja Teh. Urun kalian ya. Ada. Iya di sini udah sholatin. Hah? Sholatin. Ayo. Bismillah. Diam, jangan ngomong ya. Bismillahirrahmanirrahim. As-salatu khairu minan naum. Belum, tolol, baru bismillah. Jangan ketawa megang orang mati. Tamparin lo. Allahu Akbar. Belum. Imam belum Allahu Akbar. Usolli fardol maiti. Rokatain lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ini laju kayak di Mekah aja soalnya. Bismillahirrahmanirrahim. Walabdolin. Bapaknya mana itu? Buntutnya doang. Allahu Akbar. Samiallahu liman hamidah. Waladhdallin. Allahu Akbar. Terus lu terus sampai pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Doa, doa. Segala doa, segala baca ini gua. Ada. Kalau mau cerita begini lah. Gua dari Manggarai bukan Toba. Aduh. Bismillahirrahmanirrahim. Hitam-hitam talioto. Bro, mau apa? Domba-domba aing. Di paraban ku aing. Aneh, itu malah lu domba itu motor. Domba-domba aing di paraban ku aing. Domba-domba aing. Amin. Angon ku aing. Amin. Waina. Waina kontol Wahab. Inal Wahab. Waina. Waina kontol Wahab. Kemana si Ina? Kemana si ini? Gua lupa tukang opak siapa namanya itu. Oh siap. Saya bingung aja dia mah tukang lupa, baca lupa itu saya. Iya. Nah, jalan-jalan kemana? Amin. Mana kulon mak? Mana wetan mak? Gua juga kesasar. Amin. Robbana fid dunya. Amin. Hasana wa qina aja bener. Makanya lu kudu bener. Jangan suka main lenong aja lu bener lo. Kudu bener. Walhamdulillahirabbil alamin. Berarti namanya disolatin, nama didoain. Iya udah. Ini tolong dikubur dekat belakang rumah yang ada pun pisang. Segala ngubur gua. Hah? Penuh ada yang gali tadi udah pulang berdua. Nerakain lo, ngedoa gua. Iya. Mendem gua. Atau habis kalau bukan Teteh sama si Mardani siapa lagi? Ayo, nenek jalan. La ilah. La ilah. La ilah. La ilah. La ilah. La ilah. Mak, ya mantu. Mak nanti. Iya mantu. Udah punya mak. Kenapa? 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 Ya ada gua baru turun doang udah lari. Jadi anak saya dia belum diuruk. Bendul gua pada bungsut nih naik ke kuburan. Takut Atau tungguin gua di bawah lu lari aja lo. Emang lu orang di bawah nurunin mayit lu lari? Belum dikubur bang. Belum, ayo kubur. Oh lu saya berdiriin. Balikin. Anak kurang ajar bener. Masa iya nguburin orang diberdiriin? Iya. Saya sekarang buka amprak pasir di Kelapa Dua. Iya, mantu. Proyek yang ada di Kelapa Dua saya yang tanggung jawab. Iya. Udah rapi? Nah, Teteh, saya berikan hadiah sama Teteh. Mak, saya bikinin rumah batu sepotong dikacain. Emang gak jangkrik begini aja. Daripada rumah kecil. Lu pelit amat. Kenapa? Nyolatin nampok 15.000. Soal nyolatin mah bukan amplopnya yang dilihat, tapi niat hatinya. Sekarang mau dari cepek ke atas. Masa iya nyolatin buat pakai dagang? Belum ngajiin lo, aduh lo. Emang gede bayarnya? Utang bayar saya. Nggak boleh. Begini, saya ini mau istirahat sama istri saya. Sebab saya sudah menjadi seorang jutawan. Dah, uang tadi kasih emak semua, kasih belanja buat perlengkapan berapa hari nanti. Ini mah jangan susah-susah. Karena tetangga pada doyan jengkol, beli jengkolnya seton mah. Nggak apa-apa yang doyannya. Aduh, mata menyebut mana sih? Tempe dicampur mata tempe mah jengkol. Ya tapi kalau orang sedekah mah bukan itu maunya. Ngidangnya di pengki aja, jangan di bakul. Ya, mantu. Iya, mantu. Masuk. Ada. Jangan ngintip. Enggak. Ya ada ngajiin gua apa gua. Ini dasar nenek-neneknya keblak. Orang kaya begitu ya bang? Ah, iya. Nggak Ini saya mau mati tuh anak. Kenapa mau panas dingin tadinya mah? Kagak sakit lagi? Nggak sakit. Sekarang kita ke pasar belanja. Iya nyok. Sedekah 3 hari apa ini? Yuk. Ikut. Ayo. Jangan pada cengar-cengir. Gua dupakin satu-satu gempor. Gua udah jengkel aja ngeliat tukang kromong, Dok. Kenapa? Apa genjer gua 4 ikat belum dibayar? Tapi gua kagak tega ngeliatnya. Emang kenapa? Begitu gua intip motornya, iya. Tinggal sehari lagi. Oh, impas ya. Ditarik. Tukang tariknya ada di sini. Siapa? Itu tukang bohong. Kemarin malam ketemu gua itu di jembatan AIP. Bawa motor Ninja 4 tak. Ngapain? Nggak tahu. Iya di belakangnya karung. Aduh. Muat apa itu? Gua begitu gua pegang sama gua anak tikus semua itu di karung. Kemana kali itu orang? Jadi keamanan gua. Di pabrik ya? Bukan. Oh, di gudang? Bukan. Di mana keamanan kampung? Janda kaya. Oh, centeng. Iya. Asli gua dari jembatan 75 kalau pengen tahu. Tahu lu jembatan 75? Ada jembatan 75? Ada. Di mana itu? Setengah kilo dari sini. Oh. Tahu lo? Kagak tahu. Itu sebelahnya Pondok Jagung. Tempat lu. Omong punya omong, gua ini hari nggak boleh lama. Belum berangkat, tinggalkan ini tempat. Latih pendapat apa jadi. Tengok maju. Bapak Bangga Putih, Bapak Bonteng. Lantai ditambah entah benar Bapak Mandor Putih adalah ya Bapak Mandor Jendol nyari dari Bapak Rasi nyari hati entah benar Bapak Lurah adalah ya Bapak Lurah Kalimantan nyari tahin wal benang yubaran buku kesimpulan baik tak penasaran buku merakene buku orang kebatian untuk keserangan Bapak Mandor sekalian nyari dari pemadam peti dari atas pemadam kubur kita merata entah benar budi ubara adalah ya abang oteng saya lalaki julali loba rasa abang monteng sakieu kai moal bonang diurang-urang nu tega teuing nyari teuing moal bonang diubah untuk kesimpulan baik tak penasaran pupung orang kening orang kepakian untuk keserangkan salah pilu sekalian nyari tayang bang monten nyari latte ditambah waktu entah berapa Nyungsep. Ah, kayak gini dah. Aduh, Uhai-hai melulu. Di panjang geblak semua. Kata wan udahan, kata ketuk melulu. Ayo terus. Siapa ini tukang kenang nih? Hei, hai botak. Uhai-hai melulu. Nggak ngelihat gua lagi bingung kali. Apa dong? Dari temen gua dikasih rokok Jisam Soek. Jangan merokok lu ya tuh, merusak tenggorokan bolong ya. Jangan ya. Alhamdulillah, wa syukurillah melotot gak bakal gua bagi. Siapa ini udah tukang kenang ini? Siapa? Ini tukang kenang siapa ini? Itu. Iya. Itu. Iya itu tukang kenang siapa ini? Alif. Alif. Iya. Katanya Yasin. Alif. Alif dari mana lu namanya Yasin begitu? Yasin kalau nggak ada. Bang boleh. Iya. Numpang lewat sebentar ya. Oh iya boleh boleh. Berita kehilangan. Nah, tentunya sebuah kunci motor Scoopy. Tentunya ada gantungannya ya. Nah, bagi abang atau empok semuanya ya, yang menemukannya tolong diantarkan kepada pemiliknya. Pemiliknya menunggu di belakang panggung. Tuh. Nah, itu aja, makasih Bang Bule ya. Pengumuman dok. Iya. Barang siapa yang nemuin kunci Scoopy yang ada gantungannya, gantungannya tahu apa kali nggak tahu ya. Pokoknya gantungannya aja ada. Kecil apa gedenya nggak tahu udah gua. Kalau pagi begini mudah gede itu gantungan. Siapa? Kunci motor Scoopy. Motor. Iya motor apa? Motor Scoopy. Tahu dok. Tuh. Kasih tuh dok. Dasar banyak saudara dikasih lagi gua rokok dok. Ini mah beda sama yang tadi. Tadi mah Jisam Soek, ini mah Gudang Garam Peter. Makasih bang, alhamdulillah tetap nggak bakal gua bagi. Tuh banyak semak. Waduh. Ini mah bukan rokok dok, ini mah larutan cap kaki apa ini? Oh iya, cap badak dok. Salah itu. Salah di mana lu? Itu larutan. Larutan? Cap. Monyet. Mana ada larutan cap monyet? Isi botak. Nah, itu apa? Larutan cap penyegar badak liar, tolol. Itu nggak bisa baca sih nih, baca nih ab sama as jadinya bes. Terus? Ab sama ab jadinya bek. Ab sama ar jadinya ber, jadi bacanya bek bes ber. Bisa baca lu, botak lu gue penyiar sih tolong. Sial. Begitu. Iya. Oh. Ini tukang keset siapa lagi ini? Anak mana tukang keset? Waduh dong rambutnya. Orang mana ini tukang keset toh? Orang Brasilia. Orang mana? Brasilia. Orang Brasilia. Ini ribet ya. Dia orang Brazil. Brazil bintang sepak bola ini. Bintang sepak bola. Orang mana dong namanya? Orang Brazil bintang sepak bola. Pusing, masa iya bintang sepak bola ada di sini? Sedang menyelami musik Betawi. Oh, menyelami musik Betawi. Ya, Neymar. Ya. Awan komando rencana sebuah keluar dikasihnya pisang. Makanannya. Emang gua anak monyet. Bocah dulu lah. Mau nggak dok? Mau nggak? Mau nggak? Mau. Melulu. Iya mau nggak? Bocah. Awas lu makan. Kalau gua nggak makan lu yang makan berarti lu bapaknya monyet ya. Tolol, banyak makin pagi makin geblak. Lu pikir gua babet mati lu. Atau lu jangan loyor benci aja. Baru juga satu malam lu pada loyor mendadak. Ye, gua timpa pakai pisang mampus gue. Torek gua kalau pakai. Oh, apaan tata tutup lu tuh. Banyak sembako tadi larutan ini bacanya Coca-Cola. Tuh dong Coca-Cola tuh hitam ini kalau dibuka bunyinya ces. Mau nggak dok? Mau nggak? Mau nggak? Saudara. Ribet tuh makan sama lu lah pedangan. Tuh, ini makan doang. Buka pantat tolol. Kalau ini dibukanya nggak ces, nggak ini mah cet. Cet. Namanya ini pantat. Kebanyakan itu, kebanyakan tuh ada orang itu. Ini sini tempat penitipan aman. Di mana do aman? Oh di situ aman. Iya udah banyak gitu aman. Itu mah aman juga nggak bisa dimakan. Nggak pernah diapa-apain. Oh nggak pernah diapa-apain. Iya, di situ. Kalau ini aman, Aman. Tetap ke situ mah hilang. Oh, aduh iya Pamandor Petit. Ini mah bukan pantat, bukan Coca-Cola. Iya. Ini mah teh putuk. Aman, aman. Aman lagi aja bocah. Dede, tuh udah banyak saudara ya. Iya. Dari dengan itu ada lagi dong. Iya. Aman, aman. Goyang jangan. Alhamdulillah wa syukurillah, nikmatilah penuh kantong gua. Aman, aman. Aman nggak aman. Tuh ya dok, kita ucapin banyak terima kasih. Ada lagi aja dok. Ada lagi. Tuh kata dia, dok ke gua ngasih ceban besok pakong keluar apa emang gua tak ibak basi. Ini barang keluarnya bangkong mah. Makasih ya dok ya, buat pemandu petir. Iya kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Ngasih gua 50.000. Besok lagi pasti doya. Iya. Diganti lebih segitu doya. Iya. Iya. Kita ucapin banyak terima kasih. Oh. Ada lagi ya? Tuh. Iya ada lagi. Sampai pagi nggak berhenti-berhenti ini mah. Mati lu. Ini udah ngangkat kokok dulu. Tuh do, itu mah tadi sekeluarga ya. Tuh ponakan-ponakan gue yang kecil. Untung dia nggak ngelihat muka gua tuh nyawer begini aja. Takut kali dia ngelihat muka gua. Kayak permen karet. Ho dari Bang Wawan. Iya. Bagaimana urusan? Ini mah beda dong. Ini mah rokok jigo. Oh. Oh iya benar. Datang lagi. Bapak. Gue cekek mati lu. Nih dong, ini merokok tiga. Oh. Atuh udah. Ini tukang keset ngakak ngokok mulu lu lagi. Oh. Tuh bocah. Nih no, rokok tiga. Oh iya, lima beda lima. Makasih pengonteng. Waduh, dasar banyak teman, banyak saudara. Alhamdulillah, wa syukurillah, tetap orang botak mah melotot gak bakal gua bagi. Gua sampai kayak jablay sih ngap-ngapan. Mana itu bandor jandol? Itu dikasih apa? Dikasih duit sama rokok. Rokok apa? Rokok jiga. Ji, apaannya lu? Lu mau nggak sekolah sih? Nggak sekolah dari mana? Itu mah. Ini? Rokok. Rokok? Ibarat. Ibarat seperti itu. Iya, ibarat seperti? Ya itu artinya ibarat seperti. Apanya lu jiga? Ih, tuh baca tuh jiji agak-agak. Sini. Apanya? Nih, lu gua artiin. Ini apa? Rokok. Siga. Siga. Tuh, artinya? Terus, artinya? Nah, seperti. Seperti? Nah, kayaknya. Kayaknya? Bahasa Sunda apa? Ah. Tomat ini bener ngomong sama lu botak lah. Tuh ngomong aja minta gitu lah. Siga rokok. Siga mata lu bom. Pala lu peang lah. Dok. Sebetulnya mah dok. Dok. Lima peang. Boleh kayak anjing kawin. Botak. Anjing kawin begitu. Itu mah anjing kawin, masa gua kayak anjing. Anjingnya aja kayak gua. Apaan lagi ini? Ini anak majikan gua. Nih gua kan lagi kerja sama janda kaya. Janda kaya punya anak. Nih dia anaknya nih. Rewel nih nggak begini juga dong. Tadi tepat sasaran ya? Apanya? Enak. Itu gigi mundur dulu baru gigi maju. Kalau gigi mundur melulu kagak kena-kena. Itu. Terus tadi kena? Itu buku yang ngerasain. Enak ya berani-beraninya ngentit anak majikan ya. Apaan itu ngentit? Doa itu ngentit apa ngentit? Dia bilang berani-beraninya lu ngentit anak majikan. Berarti iya kan? Berarti iya. Itu si botak mah. Dia meresapi. Oh dia meresapi. Iya. Bagaimana kalau gue ini meres bencong? Meres monyet. Anak orang kaya mah duit matanya hijau. Pembantu nggak boleh pegang duit, entar tangannya gatal. Itu orang kaya aja tangannya budung. Sini. Apaan? Boleh. Sini. No, boleh ngasih saudara gua. Banyak saudara gua mah di sini. No, dikasih minuman apa banyak di belakang. Lu nanya, lu bertanya-tanya. J. Saking aja anak majikan, kalau bukan nah, gua sebet-sebet pelangkakannya. Pemandu channel bayar nih cenggoh lah. Ribet gua. Apaan pelangkakan? Apaan pelangkakan? Emang nggak tahu pelangkakan? Nggak tahu. Tahu tanya masih ada apa pelangkakan? Gak usah bicarain itu. Jangan usah bicara begitu. Komander Jendol mah udah nggak heran. Udah nggak heran asal tuh. Udah nggak heran, udah banyak. Udah banyak Jendol tadi beli rantai. Beli rantai. Buat apa dok? Monyet. Iya Pak Mandor Jendol nih. Di rantai aja, di rantai. Emang buat ntar nunggu, ntar gue dibawa ke sana, bawa pulang, gue ditaruh di depan rumah. Itu bunga anak-anak mati gue. Itu besok nggak bisa ke sono ke gang peretasan. Si torek si botak, ngelatak. Itu jangan. Waduh. Dede dari mana Dede? Gulungan tuh, gulungan. Waduh, Dede bangun bobo nggak pakai pempes bocor. Bulatnya anak nih kalau jatuh mah di tempat ini ngegelundungnya kentang kayak bola gocap. Kan mamang itu yang suka nyebokin adek saya, ya kan? Atau iya waktu kecil mah gue yang nyebokin, gue mandiin, gue kasih makan. Ini barang dia gede gue bingung. Barang siapa yang gede? Dia barang siapa ini? Ayo. Barang siapa tadi nyebut-nyebut barang dia gede, barang siapa? Nih si Dede kan waktu kecil mah nih gue yang ngurusin sampai sekarang nih. Makan, minum, gue yang mandi. Ini barang itu tuh, barang itulah, ribet tuh barang. Emang barang kamu gede? Belum. Sembarangan si bule. Belum katanya. Barang si Dede udah gede. Ini mah lebih parah gedenya. Barang dia mah nggak gede. Barang dia mah nggak gede, ngumpluk doang. Nemprak. Iya bu. Atuh pencet ke atas, asal pencet juga nyetrum nut kayak gitu. Tuh nggak ada pencet mah nggak mau nyetrum. Iya, jangan ketawa. Emang saya pencet nyetrum nggak? Mati tolol di. Pagi-pagi begini jangan. Lu serawan, boleh deket-deket bu. Nggak boleh deket-deket bajing. Lu jangan, bukan bajing, gua mah mau congkok nih. Iya. Merasa gedenya. Apanya? Itu tadi. Apanya? Barang yang gede. Itu megang-megang barang Dede, Bu. Di borong-borong ngurusin barang. Jangan pakai barang. Aduh. Aduh barang itu mama barang gua. Aduh anjir barang gua. Atuh barang gua dari nama barang mik. Oh, ini mah menyesek beneran ini mah. Lo dipakai dibayar pakai duit beneran. Aduh beneran juga ini menyeseknya bukan beneran, melotot ini mah gua. Yang ketawa gara-gara barang-barang gua ngelepot entar aja. Emang ngelepot coba lihat, Mang. Jangan kalau lagi tidur ya pules dia mah. Ini barang apa lo? Dia pengen lihat nafsu. Apa lagi ketawa? Bule, saya lagi ngamel. Waduh ngamel bukan ngomel. Ngomel nyonya. Iya. Kamu nih jadi bajing tuh kudu tahu diri. Bukan bajing saya mah. Bujang. Bujang nyonya. Saya juga tahu diri nyonya. Iya. Air belum diisi, suruh diisi air bukan diisi malah lu yang lingkup. Air yang di mana yang harus? Kolam. Kolam di mana? Ono mah di belakang tembok rata begitu. Pengen pala saya kena bonjol. Kagak dilapin nih temboknya. Tuh nyonya, saya kerja di sini udah lama nih. Saya tiap hari ngelapin teh ini nih apa namanya tembok mengkilap kagak. Ini si balak belum disapuin. Ini lagi tukang somai mau kemana ini? Udah lu kalau itu. Ya atau pelan-pelan rontok semua ntar. Ye kabelnya udah malam begini mah kusut. Ntar dulu tukang somai rewel. Ya ada penyilar juga. Kabel rambut tolol banyak. Putus sedikit ntar jangan ketawa penjahit. Ayo doa ada kabel. Ntar dulu tukang somai. Orang lagi ngeributin kabel ini lagi takut. Panggil apa? Emang saya apa? Oh nyonya. Oh selamat datang ya. Kira-kira. Selamat datang muka saya udah obok-obok. Le, atuh lu kenapa ngalingin gua? Kenapa lu nangis? Anak air Pak Jenteng, suruh kemasukan. Oh, suruh masuk gua penjara. Gua kagak mau kesurupan. Nyonya? Iya, Pak Jenteng. Ya, sampai ya. Lama benar cutinya Pak Jenteng. Iya. Nih, bangun. Udah. Ini Dede. Ya, Dede. Ya, pakai pempek 12. Enggak. Ngundar kemana? Saya perempuan baik-baik. Ya, mah perempuan baik-baik nggak pernah ngundar kalau turun mah tiap hari. Kenapa nyonya nanyain gua lu nggak telepon? Saya nggak telepon tapi saya odok-odok. Lama ya. Oh, rupanya lagi kompor mie. Bukan kompor mie, ono kompor meledung. Enggak. Kompromi. Pak Jenteng. Nyonya, ya. Iya. Pak Jenteng lama bener cutinya. Iya, saya sibuk di rumah. Bini saya kabur dari jendela. Kan bininya katanya 4. Gara-gara sepeda listrik yang dicolok. Jualan sepeda di Karang Serang dia laku. Iya. Sepeda listrik. Kemarin yang menang calon ada di puncak. Itu kalau jualan sepeda listrik. Iya. Kalau jualan sepeda listrik jangan mahal-mahal, gua gamparin. Ya? Ya. Oh, selama ditinggal 1 bulan ada barang yang kehilangannya. Barang mah utuh. Oh. Dari tadi juga barang mau gede. Dede. Kenapa kau mau dede lu kan barang ya? Oh iya. Kata gua lakinya si Dede keluar. Iya, si Aci perempuan. Sabule? Iya, gua kirain lakinya si Dede. Itu mau mencuri. Dia mau mencuri. Ya, apa yang diambil? Ya. Emang itu apaan? Saya juga bingung. Ini segala makanan anak kecil. Iya, pantesan di dalam berbisik aja ntar gua keluar kapol gua makan loh. Nyonya? Iya, Pak Jenteng. Ya, jadi begini. Sabule? Ya, saya si Jenteng. Sabule. Anak siapa itu anak? Hah? Ini temennya tukang ngomong kali ya? Pak, teman bapak itu pagi-pagi nyolong kelapa. Udah, jangan air musim mulu. Ntar darah lu jadi jangkung. Pikiran gua ntar gua yang ngambil, ambil duluan. Ambil Jenteng. Ya, nyonya. Kelapa mah banyak. Oh. Banyak, kalau kita punya pohon tinggal naik pesenteng. Oh, banyak ya? Banyak. Tuh kalau pengen kelapa yang ya ilah, lu ngagetin gua amat lu. Iya, pesenteng kalau pengen kelapa yang gede ada. Udah dari sore hati gua dak dikduk mulu. Gua tuh punya motor masih belum diambil dealer sih. Nih Pak Jenteng, ya. Sekarang mah gini aja. Oh. Pak Jenteng kan udah nyampe. Sehubungan saya bahan pokok di dapur udah habis. Oh. Pak Jenteng ke pasar Gi, iringin anak-anak ke saya ke pasar. Sama Dede? Sama Dede. Sama Lola Lato-Lato. Lola aja, jangan pakai Lato-Lato. Oh iya, namanya bagus Muhammad Soheri. Jangan ketawa, cablak aja anak ketawanya. Kamu tahu dari mana? Kamu tahu dari Kamal gitu. Kemarin ada di Robokornya anak ini. Kenapa kamu bawa bokor? Ini Dede juga ajak. Ajak, udah semua. Awas. Jangan maluin ya. Di jalan ngompol gua. Awas. Dede, ayo kita ke pasar ya. Ya udah. Kawal pecenteng, ya, saya gue yang ngawal dia. Iya. Nyonya, saya berangkat dulu. Iya udah, hati-hati ya. Ayo, Lola, Iya. Iya, iya. Hati-hati ya. Udah, biar selamat di perjalanan, saya tunggu anak saya. Jun, lu tahu kita dapat bonan langsung dari orang kaya baru. Bos Baim, kita suruh cari anak perawan. Cari anak perawan. Itu yang penting duit. Yang penting duit. Terserah anak perawan itu mau diapain. Ayo, kita cari. Siapa ini? Jiwa lu jangan hiraukan. Iya. Ayo, setelah nanti lepas harus. Ayo kejar. Yang punya pacar saya. Dia kagak tahu siapa ya. Ayo Nang, kita jalan. Iya kalau tidak sama nenek, muda-muda yang belang. Iya kalau jatuh buat saya memang gampang karena besar. Satu dua gampang dicari. Iya kalau tidak sama Ini kesempatan kita yang dapat perintah dari Bapak. Ayo, kita kejar. Ayo. Ayo, kejar. Rasa ingat memang rasa nasib. Rasa ingat rasa. Sering sekali. Pacar saya. Kami juga. Saya takut tadi di pasar kok banyak orang ya. Ya maklum, yang namanya di pasar orang yang nggak dikenal banyak. Tapi mukanya serem-serem, Pak. Iya, tapi sereman si bule. Iya, dia mah kupingnya caplang. Gua dari tadi di pasar kagak ada yang jualan es, serem jah. Atuh di pasar nanyain es, es mana sono no pengkolan no. Nih, gua sekarang udah mesen sama tukang es. Gua duluan ya, Mesen apa Pak Jeneng? mesen es jas. Oh jas. Neng mau minum juga? Mau. Jadi pengen makan. Apa? Oh Dede pengen makan. Mau nasi campur. Berapa, Bang? Campur apa Pak Jeneng? Campur rumput. Gua duluanan ya, Le. Nanti kalau misalkan ada yang mengganggu, Iya. tolong kasih tahu. Nggak ada tahu, adanya tempe. Iya. Ini es ya, jangan main jalan. Oh iya. Enggak. Ini gua kemana jalannya? Atuh ke sono. Ya ilah, jalan aja pakai begini ribet centeng. Kalau ini bukan tukang somai. Tukang cilok apa ini? Permisi, Mang. Oh iya Pak. Dari mana mau kemana, Mang? Oh saya dari pasar mau jalan-jalan. Oh, jalan. Ini siapa, Mang? Hah? Ini siapa? Oh ini anak majikan saya. Oh, jadi Mamang bajing? Bukan, gua germo. Oh, maksudnya bujang gitu. Mang, Iya saya. kalau seumpamanya saya... Serem amat nih orang. Itu siapa itu? Oh, ini kakak saya. Oh saya nggak nanya, suka makan orang ini. Kakak jangan bikin malu orang dong. Bikin malu, orang goblok aja bikin malu. Tangannya kayak main pemain bulu tangkis. Iya, tapi kakak biasa saja, Kak. Jangan diserem-seremin. Emang dari sononya mukanya udah pada kisut, bencong rendah. Mang, boleh nggak saya bertanya sama anak majikan? Oh silakan. Kalau memang keadaannya dia mau boleh, tapi kalau keadaan dia nggak mau jangan dipaksa. Masalahnya nih orang saya bingung ini. Kenapa bibirnya membleh begitu? Mang, saya kesini nggak sendiri, Mang. Ini ada orang tua saya, ada adik saya, ada kakak saya. Oh ini, Keluarga. oh ini bukan keluarga. Kayaknya bibirnya nggak sama ya. Iya, ini bukan keluarga berencana, ini keluarga bencana ini. Keluarga berantakan. Iya. Saya boleh bertanya sama yang ini? Oh silakan. Oh. Ini, Kenong. Teteh kok ada yang tegap apa nih yang Itu sosis dong. Bukan sosis, itu mau tiang bendera. Ah, dulu anteng aja sih lu nyerem ya ada. Katanya perempuan. Kalau kencing ke belakang sih. Hei. Hei, kenapa dicicak megangin perempuan? Lu ngacak gua. Apaan lagi nih nenek-nenek ribet gua. Ntar dulu. Wah, Jun, Bang Bose ketemu setan. Bang Bose ketemu jari. Nah, setan sama setan aduh udah jari. Setan naon dedemit nih. Ono ini dedemit nih. Kalau antara kita bertiga yang dipegang gimana ya? Setan! Setan kalau lu setan dia bukan ke dia, kalau lu no. Setan. Besok lu dikelor lu. Udah melangsak pulangnya. Udah habis sama gua bubes-bubes. Emang ini yang gua suka. Wadah. Habis dah. Waduh, bencong mati diperkosa. Mati. Waduh. Ini kalau yang begini bunting anaknya apa cecek kali. Kakak diapain kakak? Baik. Ayo. Kebanyakan subuh jadi lekok. Lola, Dede, siapa lu main pegang-pegang lu anak majikan gua? Saya kira adek saya, Bang. Saya mau begini aja. Itu orang nyelang apa aja habis diperkosa. Nggak salah gitu. Habis diperkosa nyelang apa aja mulutnya remjada. Bang, bukan saya yang bikin onar, Bang. Oh. Iya. Siapa lagi itu? Siapa itu? Nah, gue panggil bapak tolol kali mau aku. Iya, asa-asa kenal nih orang nih. Ya yang kemarin yang saya kemarin dipukul yuk. Atau lu kenapa di pasar ada yang mengganggu ngebilangin gua? Saya bingung ini. Ayo, jangan pernah ngeribetin. John, yang lain kita nggak peduli. Kita cuma perlu anak perawan. Gua yang kongkoit lu yang bawa. Ayo. Wah, itu kira-kira rata-rata ya kalau orang gunting bibirnya kering ya. Iya kayak penjelasan gitu mah gajruk. Udah nggak salah begitu keluarga anaknya lindung. Si bosen manjur amat jempotan. Atau bang kira-kira orang waduh. Gua pengen ketawa, gua malu sama orang belimbing. Oh, demen bibirnya dong gede. Aduh bukannya begitu, mentang-mentang subuh bibir pada kering. Siapa ini orang? Kita perempuan. Siapa ini? Lu pada kenal lo sama dia ini? Enggak, atau kagak kenal jangan mau pacaran sama dia. Saya temen abang kali. Temen dari mana? Saudara. Woi, gemes ada bini lu di depan. Siapa saudara? Siapa? Oh, ini. Iya. Pegang. Itu bekas si porkosi si bosek keluar begitu. Keluar biji hijau. Parah jasa ini. Ini yang disebut keamanan. Si Lola lato-lato, si Dede pempes, sama si Bule itu bajing. Oh, jadi keamanan ini wanita. Betul sekali. Tolong dikasih tahu. Kenapa? Sekarang pemerintah lagi melarang memakai pakaian yang terbuka auratnya. Emang lu terbuka pakaian? Sini kemari. Kalau perlu buka semua. Pemerintah ngelarang kalau pakaiannya terbuka kelihatan aurat. Nah sekarang dia pada terbuka kagak. Kata dia buka semua. Pun jadahnya orang. Tuh ya. Dari kemarin nih ada yang ngebuang puntungan aja nih. Kaki gua pengen melentung kemarin. Nih sekarang begini aja. Lu bertiga nggak ada urusannya. Apa? Apa? Berapa? Udah mendingan juga bertiga pagi-pagi begini jangan ngeganggu di pasar. Gua bukan kerja, bukan makan gaji. Setiap yang lewat perempuan bawa uang bagian gua. Kagak dia kalau dia ngelawan nih bagiannya. Tahu? Emang nggak ada lagi kerjaan? Nggak ada, gua kerjaan gua cuma preman jalanan. Preman si preman, masa iya bencong diperkosa? Bos baru. Kalau perlu juga ini nenek gua perkosa. Enggak, bayarin aja sekalian. Bayarin, dibayarin. Emang gua kolek. Bayarin dapat di rumah nggak apa-apa. Habis dulu gua cakap. Yang begini mau udah kisut jadi legit dipakai. Justru yang kisut. Iya legit. Tuh lihat bibirnya manggis rengat. Yang begini mah udah kisut jadi legit dipakainya nih. Legit. Kalau yang begini mah no. Ini yang gede nenek ini kisut. Jangan kurang lagi tuh, berapa duit? Masalah sama dia? Enggak. Kok katakan dia manis? Apa yang manis? Pokoknya. Makasih tile. Udah Teng. Ya kenapa? Sekarang gua perlu. Kalau gua dikasih uang, nih anak gua kasih lewat. Ya. Tapi kalau tidak, gua bawa ini. Begini aja nih, siapa namanya? Jose. Ini perempuan, biarpun bawa uang banyak, tetap nggak bakalan dibagi sebab gua penghalangnya. Oh, lu penghalangnya? Begitu. Teng, lu pikir-pikir kalau lu mau ngeliat matahari besok, tinggalkan urusan ini. Kalau misal lu mau tidak mau ngeliat matahari besok, lu pertahan. Oh, udah jelas gua tahanin sama gua. Sebab gua tiap bulannya makan gaji, Iya, percuma gua makan gaji buta, nggak ada kemampuannya. Oh begitu? Iya. Kalau lu sama ini majikan. Iya udah ribet amat dia mak. Iya. Itu kawan lu berdua. Iya. Sebenarnya di mana-mana ke anak buah dulu yang maju. Kenapa ketua dulu? Nah sekarang ini ketua nggak mau mundur. Sebule, sebule, kemana lu? Gua udah repot sih gua. Lu buka baju. Apa? Lu liatin ngaduk kering sama dia. Lu mau ngaduk kering sama gua. Liatin. Ring. Gua buka baju. Ah, jangan ada duitnya hilang. Lo pegang baju gua. Enggak juga. Enggak percaya gua, mau gua mah aman lu. Lah. Buka semua. Ah. Buka semua. Ya. Anak kayak begini mau ngelawan gua. Ah. Lu bilang lawan gua. Macem-macem. Buka. Ya deh. Lu mau ngelawan gua? Entar dulu. Dia mau ngadu apa? Lu mau ngelawan gua? Ih, begek banget. Awet kayak hitam corang awaknya. Boleh. Boleh gayanya bulu cele. Dulu bang, dulu. Bang, dulu. Saya mau tanya dulu. Ini abang mau berantem atau mau mandi? Atau pembukaan semua ini? Gua nggak mau. Lalu gua robek lagi. Wah, beneran jalannya robek. Wah, nggak malu-maluin anak gua aja. Emang gua nggak sengaja dari kemarin ngedatang kuliah bagus. Hey, take care. Ya. Plek. Lu udah pulang, bini lu ngajakin pulang mau. Bentar, belum jam 3:15 torek. Gua tahu lu sebagai keamanan. Ya. Hah? Janda kaya. Ya. Gua perlu butuh perawan 2. Oh, berarti tiga. Nggak bisa. Jadi bertahan. Bertahan. Demi majikan lu. Iya. Tangkap, Jun. Lu tangkap. Oh iya, jelas. Badan gua disulam tuh. Ayo marah emosi mah. Aduh, badan kamu nggak apa-apa. Aduh. Saya marah mah. Woi, badan gua mentek tolong ini. Soleh, gua percaya. Belajar di mana lo jurus? Saya? Belajar di tukang becak. Besok jam 8 pagi ke rumah gua. Oh, belajar lagi lebih bayar pajak. Jangan ketawa, Mak. Jangan gua bayar pajak dulu ke gua. Ah, ini siapa anak muda? Ini anak saya, Bang. Oh, anak emak. Saya. Yang namanya siapa lu? Saya Mardani, Bang. Mardani? Abang nggak kenal saya? Oh, yang dulu lu ingusan kayak nomor 11 kan? Iya. Ya sering gua ketokin pala lu. Jangan diceritain apa? Iya. Atau iya. Lu kenapa malam-malam gini ke pasar? Aduh, sekolah mau bagusnya bagaimana lu? Kata gurunya sayang sama saya. Iya. Saya nggak boleh pindah katanya, situ aja katanya lu. Sampai sekarang saya nggak pindah-pindah. Nah, sekarang gua mau tanya Mardani. Iya bang. Apa maksud tujuannya malam-malam ke pasar? Ya, yang namanya tujuan sih luas. Oh. Tadinya mau belanja, ketemu wanita cantik. Oh, emang cantik anak majikan gua ini namanya Lola Lola Lato Lato. Oh, yang mana ada dua? Yang mana? Mana? Tapi nanti jangan ke bawah. Ya, habis tinggi banget itu. Mak, udah sekarang gini aja, Mak. Ini kan anak emak, putra tunggalnya si Mardani. Betul. Lono si Mai Mai kan? Lah ini ada saya. Ya si Mai Mai. Iya. Ya tahu lah, orang mukanya kayak bulan Mei sih. Ya coba kalau mukanya kayak bulan Juli, kayak huruf I. Ini anak saya demen sama saya. Iya. Ya kalau mau kenalan, oh, silakan aja, silakan, silakan. Enggak, udah. Pokoknya mak tenang. Nunggu anjing air. Pokoknya mak kalau ngebesan sama saya, udah pasti besok berangkat ke toko. Oh. Bukan. Gua ajak ngeronsen lu berdua. Ini, nunggu paru-paru. Ya, ya. Ya, ya. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, grup Sinar Terang selamat, penonton selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.